Zorqv yie mienh muoz ih muonz mbuo aengx longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv buangh doic orqc. Se gorngv cingx dangh mbuo buatc wuov deix fangx nor, maaih i dauh oc, maaih i hmuangv mienh yiem naaiv, mbuo corc mv gaengh hiuv duqv nyei orqc. Hnangv nor nor mbuo longc norm ziangh hoc bun lai mbuox gaax deix i hmuangv naaiv se haaix dauh mienh, ninh mbuo daaih zoux haaix nyungc. O, gauh kaav aqv, laengz zingh oc. Zorqv yie oc, zorqv yie mienh muoz yietc zungv orqc, mienh muoz gorx-youz dorc muoz mbuo, laengz zingh haic Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Wuov mienh muoz, yie mbuo jangx taux mbuo haic orqc, lauh deix mv duqv buangh doic, yie mbuo jangx taux mbuo nyei oc, jangx taux mbuo camv nyei. Mbuo ni jangx taux yie mbuo nyei fai? Jangx taux nor mborqv deix waac daaih mbuox yie mbuo oc. Gorngv jangx taux yie mbuo nyei yaac jangx taux doic lorqc, yietc zungv mbuo jangx taux sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz dongh mbuo hiuv gorngv leiz-baaix feix naaiv muonz nor, se gorngv mbuo daaih buangh doic se benx zingh ginx fai lengc jeiv nyei muonz, dongh mbuo maaih lengc jeiv nyei muonz, lengc jeiv nyei qangx duqv daaih buangh doic. Ih muonz fih hnangv nyei benx yietc muonz dongh mbuo maaih i hmuangv orqc, ninh mbuo maaih longx haic nyei zingh ginx oix daaih taan bun mbuo muangx. Mienh muoz aac, ih muonz mbuo bieqc daaih yiem naaiv nor gengh mv piatv Tin-Hungh nyei fuqv orqc, dongh mbuo oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv fai oix duqv zipv longx haic nyei zingh ginx orqc, dongh orn mbuo hnyouv yiem naaiv deix i hmuangv. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic orqc, laengz jeiv nyei laengz zingh naaiv deix i hmuangv dongh ninh mbuo duqv bun qangx orqc, mbuo Iu-Mienh dienx taaih liuz bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv liuz oix daaih taan deix zingh ginx bun mbuo. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx mbuo bun diqv dien qangx orqc, bun ninh mbuo duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc, yiem deix haaix ndau orqc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun meih mbuo i dauh duqv jiu tong gorngv deix waac buangh mienh muoz orqc. Yie mbuo yiem naaiv Mungv Naan, Mungv Naan deic oc, Mungv Naan deic wuov, yiem Mungv Naan deic saengv faanh, aengx nyei mbuox naaic heuc Loz Ziou, Leiz, Leiz Liuz Ziou, yiem Mungv Naan deic deix wuov. Yie mbuo nyei hmuangv doic naaiv se daaih zanc yiem naaiv se, yiem naaiv se daaih longx nyei, ih zanc naaiv ziouc se daaih maaih Tin-Hungh goux jienv nyei deix wuov, hnangv zinh ndaangc wuov nor mbuo nyei O, hnangv naaiv nor, gorx-loz, jiez gorn gorngv deix waac mv benx hnyouv, gorngv deix mbuo ndaangc hnangv naaiv nor mv benx hnyouv oc. Naaiv maaih maanc jiu tong aengx gorngv jienv mingh. Nor bun wuov nzunc aqv dorh, aqv dorh nzunc liuz hiuv duqv gorngv aqv gorx nyei mbuox heuc Loz Ziou oc. Hnangv naaiv nor, nzunc mbuo mangc gaax naaiv dauh dorc fai muoc ninh mbuox heuc deix hnyouv hnangv nor, gorngv deix waac jiu tong oc. Yaac yie oc, mbuo mienh muoz-doic dauh dauh yie mbuo yaac a'hneiv nyei oc, duqv bieqc daaih duqv benx zingh ginx yiem naaiv dienx taaih bun duqv bun taux diev norm guoqv nyei, diev norm dorngx nyei duqv haiz taux yie mbuo nyei พยานชีวิต oc, yie mbuo nyei zingh ginx nyei waac yiem taux yie mbuo nyei nza'hmien buonc oc, se a'hneiv nyei. Yie se Leiz Lai Guangv oc, yie mbuo yiem naaiv Mungv Naan deic, yie mbuo se cuotv seix daaih yiem naaiv Mungv Naan deic, cuotv daaih daaih nyei daaih yiem naaiv haaix zanc oc. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Nduqc mbuo hiuv duqv ninh mbuo mbuox oc, naaiv dauh m'jangc dorn se heuc Loz Ziou oc, naaiv dauh m'sieqv dorn se heuc Lai Guangv, ninh mbuo benx i hmuangv oc, ninh mbuo i hmuangv, La'ziex mienh oc. Hnangv naaiv nor, ninh mbuo i hmuangv yaac maaih i dauh sieqv oc, oc, aqv meih. Deix dien naaiv benx La'leiz mienh, daaih wuov, zinh ndaangc mbuo nyei mienh yiem gengh hlam daaih liuz ninh nyei mbuo mv maaih wuov zoux gorn daaih liuz aqv, jiex yiem naaiv daaih liuz aqv, yie, ninh mv maaih zoux gorn liuz yie jiex daaih yie zorqv ninh daaih bieqc taux yie nyei weiv mbuo zoux gorn duqv bun ninh daaih liuz daaih tiuv benx Leiz liuz daaih benx wuov. Hnangv naaiv ih zanc benx Saeqv Deix fai? Benx La'leiz nzengc i hmuangv oc. Zinh ndaangc Saeqv Li fai Saeqv Deix, jangx gorngv zinh ndaangc Saeqv Deix saah? Zinh ndaangc Saeqv Li, daaih wuov ih zanc yie mbuo nongc wuov zoux Janx-Taiv mbuox heuc Saeqv Deix. Ih zanc benx loz-daangc mienh, zinh ndaangc benx La'leiz, ih zanc benx loz-daangc mienh mi'aqv. Benx yietc dauh loz-daangc mienh hnangv yie, yie mv baac benx loz-daangc mienh. Wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz, duqv buangh la'dangc mienh. Haaix dauh benx la'dangc, haaix dauh benx la'dangc mienh mborqv deix bieqc naaiv oc. Meih mbuo duqv ih muonz meih mbuo duqv i dauh orqc mienh muoz orqc, Loz, Gorx Loz caux Dorc Lai. Hnangv naaiv yie heuc hec hec nyei heuc gorngv Gorx Loz caux Dorc Lai nor oc. Hnangv naaiv nor ih muonz orqc ninh mbuo duqv i dauh orqc, Gorx Loz caux Dorc Lai duqv bieqc naaiv daaih zoux zingh ginx taan zingh ginx. Hnangv jiex gorngv nor orqc, ninh mbuo hmuangv doic se laengz zingh Tin-Hungh duqv Tin-Hungh ceix fuqv maaih i dauh sieqv orqc. Hnangv naaiv nor Sieqv Meih caux Sieqv Naix, Sieqv Meih 22 hnyangx aqv orqc, jiex yie fai? 22 caux jienv Sieqv Naix nor 18 hnyangx aqv orqc. Hnangv naaiv nor orqc, hnangv naaiv nor wuov mienh muoz dingh hnoi oix lorz cien nor wuov caux ninh mbuo daav cing-jaa yietc duqv nyei oc, caux Gorx Loz caux Dorc Lai daav cing-jaa yietc duqv nyei orqc. Ninh maaih i dauh sieqv hnamv Tin-Hungh nyei orqc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, nor laengz zingh mienh muoz oc, ih muonz duqv bieqc naaiv daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv daaih muangx orqc zingh ginx nyei waac, muangx Gorx Loz caux Dorc Lai nyei zingh ginx waac. Hnamv daaih ih muonz nor gengh maaih kuv zingh ginx orqc duqv taan bun mbuo muangx orqc yiem ih muonz. Hnangv naaiv nor ndaangc oix jiez gorn gorx-kaeqv aac, gorx-kaeqv yie mbuo tov gorx-kaeqv dorh yie mbuo daux gaux ndaangc oc. Liuz dangh mbuo mingh buangh mienh muoz orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux, lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv. Ih muonz yie mbuo gengh longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih fu-sux meih Ziouv, yaac zoux meih zoux zingh ginx bun meih Ziouv Tin-Hungh aac. Tov meih Ziouv zipv njang-laangc, yaac tov meih Ziouv dorh jienv deix i hmuangv ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv nzuonx daaih taux naaiv daaih zoux zingh ginx bun meih Ziouv Tin-Hungh aac. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih za'gengh tengx ninh mbuo, hnangv haaix nor tengx ninh mbuo, liuz njoux ninh mbuo, yaac dorh ninh mbuo hmuangv doic daaih taux ih zanc, naaiv zanc ninh mbuo daaih zoux zingh ginx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Singx Lingh dorh ninh mbuo, yaac caux jienv ninh mbuo dongh yiem ninh mbuo nza'baengx, bun ninh mbuo gorngv nyei joux joux waac zungv bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac caux yie mbuo yietc zungv muangx nyei, yietc zungv yie mbuo zuqc haih muangx taux meih Ziouv nyei ndau wuov waac za'gengh haih orn yie mbuo hnyouv nyungc. Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem ih muonz naaiv oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor mienh muoz mborqv deix bieqc daaih oc. Mangc gaax jangx duqv nyei haah, naaiv deix i dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc orqc? Naaiv dauh jangx dorn caux naaiv dauh sieqv dorn ninh mbuo mbuox heuc haaix nyungc? Liuz mangc gaax haaix norm jaa oix caux ninh mbuo daav cing-jaa yaac mborqv bieqc daaih oc. Gorngv nyienz deix oc, maaih deix gorngv nyienz, maaih deix gorngv jien naaiv orqc. Gengh daav cing-jaa duqv nyei orqc. Gorx Loz aac, Dorc Lai aac, duqv nyei haah? A'hneiv nyei zipv. Se gorngv hnamv Tin-Hungh nor a'hneiv zipv, mv hnamv Tin-Hungh nor hnamv mangc dangh. Wuov, mbuo hiuv nyei fai gorngv wuov naaiv dauh gorx Loz naaiv ninh gorngv orqc, se gorngv mbuo mangc ninh hmien nor, buatc ninh ciouv gamh nziex mv baac gengh zien ninh hnyouv longx haic oc. Ninh hnyouv longx haic oc, hnangv naaic nor orqc, mbuo mv dungx gamh nziex, gan ninh zoux laangh, gan ninh zoux weiv. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem naaiv mienh muoz mborqv deix daaih oc, mborqv deix gaax naaiv jiu tong daaih caux naaiv deix i dauh orqc, naaiv dauh Gorx Loz caux Dorc Lai. Nor yiem norm ziangh hoc mbuo yaac aengx zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix hnyouv qaqv oc. Mienh muoz zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix hnyouv qaqv bun Gorx Loz caux Dorc Lai orqc. Ih muonz lengc jeiv ninh mbuo daaih taan zingh ginx nyei waac, yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo, zatv deix hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Gorx-kaeqv aac, hnangv nor mbuo daaih buangh deix dien mienh muoz orqc, mangc gaax mienh muoz yiem naaiv. Oc, maaih deix haaix dauh oc, gorx-kaeqv? Yie buatc maaih dauh ndau wuov heuc daux Liuz Zanx Sai Li mv bei orqc. Naaiv ninh benx yietc dauh lorz ziouc mienh loh. Ninh yiem ninh gorngv yiem lungh ndorm zanc za'yietv oc, ninh yiem ndau wuov California nor, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo orqc. Maaih dauh Sen Fin hnamv daaih yiem wuov naaiv mienh lorqc. Yie hnamv daaih ndau wuov loz mbuo zungv hiuv nyei mv bei aac. Ninh gorngv, yie mbuo juangc jienv muangx oc nor. Oc, laengz zingh dauh Sen Fin. Naaiv maaih dauh naaiv heuc ndau wuov Nyaanh Bungx Jiem nor, mv bei ninh fiev daaih camv nyei, meih mangc gaax buatc nyei. Oc, oc, hnangv nor die mangc oc. Liuz aengx maaih gorx-kaeqv hnangv naaiv maaih wuov Da'mbei fin-saeng yaac yiem naaiv orqc. Liuz aengx maaih wuov Natv Qiex Ndaa, Arun Jiex Diex orqc, wuov dorc yiem wuov นิคม, aengx maaih naaiv Yauv fin-saeng mv baac yiem jienv naaiv nyei oc. Deix yiem gu'nguaaic, yiem mangc mv taux, nduov yiem mangc nqa'haav mingh orqc. Ok, gorx-kaeqv gorngv Nyaanh Bungx Jiem dauh oc, yie liemh zeih lorngx jienv buatc dongh mienh camv nyei oc. Ok, aeqv, hnangv naaiv nor, Naaiv da'feix fin-saeng ninh gorngv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc aengx duqv muangx fin-saeng mbuo taan Ziouv nyei kuv fienx. Ih muonz se benx zingh ginx waac oc. Benx zingh ginx waac yiem naaiv, yaac orn hnyouv taux orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se da'feix fin-saeng oc fiev deix daaih naaiv. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, aengx janx-zei nyei mienh muoz ninh gorngv a'hneiv haic aengx duqv muangx fin-saeng mbuo nyei zingh ginx orqc, zunh doz zingh ginx waac yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor dauh dorc nyei fiev daaih gorngv, laengz zingh aengx duqv buangh mienh muoz yiem naaiv oc, juangc jienv muangx zingh ginx nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih ih muonz zingh ginx nyei waac lengc jeiv nyei orqc, benx sieqv dorn wuov deix nor gengh duqv longx haic nyei kuv zingh ginx orqc, orn meih mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv nor orqc, gauh kaeqv maaih deix haaix dauh? Maaih dauh ndau wuov พวันรัตน์ ninh benx mienh mbuox, ninh benx lungh janx mbuox. Ninh gorngv zaux liuz dangc mienh lorqc. Ninh gorngv ninh fiev benx Janx-Taiv waac orqc, ninh fiev Janx-Taiv waac. Ninh gorngv สวัสดีค่ะ ดีใจที่มีโอกาสจะได้มาเป็นพยานชีวิตให้กับหลานๆ Haaix dauh? Wuov dorc laai oc. Laai oc, ninh mienh mbuox nor heuc oc, พวัน yie zungv laaic duqv haaix dauh nor. Fiev deix zungv laengz zingh hiuv oc, laengz zingh oc. Naaiv ninh ganh fiev daaih se laengz zingh. Aengx caux ndau wuov maaih dauh heuc ndau wuov Huangc Dorn, benx Janx-Zei mienh, ninh gorngv laengz zingh aengx, laengz zingh camv oc. Ninh yiem hnoi Janx-Zei deic-bung benx dauh, gorngv ninh zingh deic-bung. Maaih dauh ndau wuov Korn Ko Doix Loih nor benx Janx-Zei mienh, ninh mbuo haiz duqv doqc haic laah, duqv doqc. Ninh gorngv ninh mbuo mv baac daaih muangx jienv nyei se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh meih buatc ga'ndiev. O, naaiv ninh gorngv aengx maaih wuov Janx-Zei nyei muoz da'lai, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, oix bun mbuo aengx duqv buangh doic muangx zingh ginx nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor, tov laanh daux gaux weic laanh orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv duqv buangh doic. Aengx naaiv aengx maaih ziex dauh nyei mienh muoz orqc. Mienh muoz yiem naaiv. Uv Joux Laau ninh benx, Uv Joux Laau ninh benx orqc. Wuov Sem Fin Gorx ninh gorngv yie mbuo zuov jienv muangx nyei oc, zuov jienv muangx zingh ginx nyei waac. Laengz zingh oc, zuov jienv muangx oc. Mv dungx gaengh zuqc zuov muangx, muangx dorngh mingh oc, mv bun haaix dauh biaux mingh bueix ndaangc oc, yie mbuo naaiv. O, gorngv kaav naaiv yie buatc loh wuov, Nyaanh Bungx Jiem ninh gorngv, gengh haiz a'hneiv haic aengx maaih Ziouv nyei hnamv bun dauh dauh aengx duqv bieqc naaiv muangx orqc, bieqc naaiv buangh doic yaac muangx orqc Ziouv nyei kuv fienx, aengx caux zingh ginx waac haiz orn hnyouv haic nor orqc, haiz orn taux orn hnyouv, hnyouv haic. Tov Ziouv ceix fuqv caux cong-mengh bun taux fin-saeng mbuo longc hnyouv dorh kuv fienx daaih orn hnyouv oc. Laengz zingh oc, Nyaanh Bungx Jiem aac, meih longc ziangh hoc mborqv naaiv waac camv nyei bieqc daaih oix jiu tong caux mienh muoz orqc, gorngv kaeqv. Caux duqv muangx zoih ศรีเจริญตา aengx yiem naaiv nyei, aengx caux Naix Fuqv Sai Paanh orqc. Maaih dauh naaiv heuc Waanc Naanc Ziou nor, benx gorngv baengh orn muonz bun taux dauh dauh oc. Ninh gorngv mv zeiz gorngv daan mbuo yiem naaiv hnangv, dauh dauh yiem wuov orqc, dauh dauh yiem naaiv, baeqv laanh mienh yiem naaiv muangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo fih hnangv nyei. Maaih ziex dauh. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, mienh muoz aac, laengz zingh oc, meih mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih orqc. O, wuov, gorngv kaeqv mbuo nyei, mbuo dauh dauh mbuo nyei wuov Iu-Mienh dienx taaih nyei FC lorqc, mv dauh yaac fih hnangv nyei bieqc daaih loh wuov orqc. Laengz zingh oc, ชมพูนุช orqc, hnangv naaiv nor, yiem Gorngv Laanh. O, wuov Zanc Fin fin-saeng yaac yiem naaiv nyei oc, longx hnyouv haic fin-saeng aac, jangx taux fin-saeng mbuo gorngv orqc. Bienh Waanc Longh mv baac ninh gorngv ninh yiem Janx-Zei deic-bung nor, ninh gorngv ninh fiev nyei nzaangc ninh yiem Janx-Zei deic-bung nor. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, mienh muoz mv gaengh buatc haaix dauh mborqv daaih gorngv oix caux wuov gorx loz caux dorc laai daav cing-jaa niaa. O, gorx kaeqv aac, gorx kaeqv maaih dorn nyei niaa. Yie nor maaih nyei lorqc, deix hnoi mangc gaax maah, se gorngv COVID baac nor, mungv naanc nziaauc mv bei. O, wuov baengc ziangx nor zuqc daaih mungv naanc nziaauc orqc, hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh oc. O, aengx nqa'haav laai orqc, naaiv ninh gorngv, Luangh Yunh ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh bun yietc zungv mienh muoz doic ziex bung mienh caux jienv fin-saeng mbuo lomh nzoih duqv muangx zingh ginx waac oc. O, hnangv nor gengh longx hnyouv haic, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, mienh muoz aac, meih mbuo mbenc ziangx fai oix muangx zingh ginx waac oc, weic naaiv gorx-loz nyei zingh ginx caux dorc lai nyei zingh ginx oc, ninh mbuo gengh nyei zingh ginx oc, wuov hnoi yie mingh caux ninh mbuo duqv juangc jienv mbuoqc zaangc ceng Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mbenc loz-aan bun nyanc oc, caux jienv nyanc loz-aan hnaangx. Nyanc liuz aengx muangx zingh ginx taux lungh muonz oc, lungh muonz hmuangx aengx nyanc liuz lungh hmuangx cingx daaih aengx nzuonx gorx-kaeqv. Hnangv naaiv nor yaac duqv muangx yaac laengz zingh oc, ninh mbuo naaiv deix i hmuangv oc, ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv hnamv haic mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor mbuo jiex mingh jiex daaih jiex taux mungv naaiv deix nor, oix zuqc mingh lorz ninh mbuo oc, mingh lorz ninh mbuo. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv muangx ninh mbuo zingh ginx waac gengh haiz orn hnyouv haic. Hnangv naaiv nor liuz, ih muonz tov ninh mbuo yaac cingv ninh mbuo duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih bun mbuo buangh doic yiem naaiv weic muangx ninh mbuo zingh ginx waac benx fuqv oc, orn taux mbuo nyei dauh dauh dongh bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv haih duqv orn hnyouv. Hnangv naaiv nor gorx-kaeqv aac, mbuo aengx maaih nyungc fai mv maaih nor mbuo bieqc zingh ginx nyei waac oc. Hnangv daaih mbuo bieqc zingh ginx nyei waac mbuo ziex dauh zuov jauv lorqc laah. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz. Hnangv nor dangh yie mbuo maaih maanc aengx daaih nqaang daaih caux meih mbuo jiu tong oc. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc nor mbuo muangx oc naaiv deix i hmuangv nyei zingh ginx waac oc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei oix bieqc taux oc waac naaic taux dorc lai oc, lai dorc lai. Yie naaic joux waac gorngv, dorc lai aac, dorc lai hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh yaac zipv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh? Mingh haaix ndau haiz taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv fai yiem haaix norm qangx, yiem haaix deix ziangh hoc dongh dorc lai hiuv duqv Tin-Hungh yaac sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nor, bun naaiv norm ziangh hoc dorc lai dau deix oc. Nyei maengc oc, yie mbuo se hiuv duqv Tin-Hungh se daaih daaih fu'jueiv faix nyei zinh ndaangc maaih buo dauh zunh kuv fienx nyei mienh oc, yiem ndiev se lorh deic-bung se benx taux Janx oc. Se lorh nyei Janx se youc ninh nyei mbuox, yie mbuo hiuv duqv a'nziaauc mbuox hnangv, youc Piv Letv, taux Piv Bimx, taux Piv Zuqc Netv oc. Ninh mbuo yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo mv zeiz yiem naaiv Houv Lih, yie mbuo yiem wuov jiex, yie mbuo nyei loz-laangz se yiem Mong Gormv oc, yiem huaav อำเภอเวียงสา oc. Hnangv naaic se ninh mbuo duqv mingh zunh kuv fienx yiem jiex, yie mbuo se dongh naaic norm ziangh hoc yie se duqv 6 hnyangx taux 7 hnyangx hnangv. Ninh mbuo se duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx gorngv, maaih Ziouv Yesu naaic hnamv haic mbuo nyei mienh oc. Dauh dauh mv gunv gorngv mienh waaic mienh fai mienh ndortv naanc mienh fai mienh haaix mv nzueic baac ninh mbuo, Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo oc. Hnangv naaic gauh hnamv jiex mbuo nyei domh mienh oc, dongh mbuo faix mbuo haiz hnangv naaic oc. Deix norm ziangh hoc mbuo se mv gaengh duqv zipv taux, baac mbuo haiz hnangv taux buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem taux mv deix buo dauh, buo dauh zunh doz mienh oc, se mv deix buo dauh, mv deix i dauh dorc taux i dauh gorx oc, dongh norm ziangh hoc mbuo mingh mbuox taux kuv fienx dongh mbuo yiem loz-laangz nyei ziangh hoc oc naaic. Liuz nqa'haav yie aengx duqv bieqc taux doqc sou yiem horqc dorngh yiem taux ป.2 oc. ป.2 naaic yie mbuo se duqv njiec yiem benx หอพัก dongh wuov ninh mbuo bun fu'jueiv dingh nyei dorngx wuov oc, se benx taux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh mienh koi daaih norm dorngx dorh fu'jueiv oc. Naaic liuz yie mbuo mingh doqc sou yiem naaic liuz, mbuo aengx jiez gorn jienv bun mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh camv jienv faaux. Oc, yiem naaic se doqc sou yiem naaic 7 hnyangx, jon taux yie doqc sou jopv taux ม.3 oc. Dongh naaic liuz jopv liuz yie mbuo yaac mv maaih, domh mienh yaac ga'naanh daaih yaac mv bun mbuo doqc sou dorc, mbuo daaih jopv taux ม.3 hnangv. Yiem naaic mbuo hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh daaih camv jienv daaih, camv daaih gorngv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv hnangv haaix nor bun mbuo liuz, mbuo hnangv haaix nor haih nitv fatv taux Tin-Hungh oc. Hnangv naaic liuz, mv baac aqc nyei, mbuo hiuv duqv mv baac aqc nyei, hnangv norm ziangh hoc domh mienh gaengh bieqc hnyouv mbuo oc. Domh mienh gaengh bieqc hnyouv bun mbuo sienx, mbuo hiuv duqv hnangv, mv baac mbuo tungx longc hnyouv, tungx longc hnyouv taux Tin-Hungh jiu tong hnangv. Yaac mbuo maiv doic gorngv, maiv doic gorngv, weic zuqc domh mienh se nor zaangc mienv, zaangc mienv daaih ninh mbuo mv gaengh bun mbuo sienx taux Tin-Hungh oc. Ninh mbuo mv gaengh bun mbuo mingh sienx Tin-Hungh. Zinh ndaangc ninh gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh naaic se ninh mbuo youc wuov bieqc lomh mbiorqc. Gorngv haaix dauh bieqc lomh mbiorqc naaic ninh mbuo se oix zorqv mbuo, mv bun mbuo benx fu'jueiv hnangv naaic oc. Naaic se jiez gorn naaic daaih, jiez gorn jienv naaic daaih bun mbuo hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh camv jienv faaux daaih oc naaic. Hnangv nor laengz zingh oc. Jiez gorn dorh lai nyei maengc se oc, dongh ninh benx fu'jueiv faix nyei ziangh hoc oc, maaih mienh duqv dorh kuv fienx oc, benx Janx dorh kuv fienx daaih bun taux ninh mbuo. Liuz yiem norm ziangh hoc ninh benx fu'jueiv faix nyei domh mienh yaac mv sienx oc. Hnangv naaic nor ninh mbuo laangz mienh yaac maiv dauh sienx, mv baac dorh lai duqv zipv, duqv hiuv taux nor maah oc, duqv hiuv liuz lengc jeiv nyei hnangv jangx gorngv dorh lai yaac duqv mingh doqc sou yiem dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh koi daaih bun fu'jueiv duqv mingh dingh hitv jiex naaic, yaac yiem naaic duqv maaih qangx hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv camv nyei. Liuz nqa'haav dorh lai yaac zipv sienx, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor dorh laaiv aac, lengc jeiv nyei haiz gorngv orqc, dorh laaiv zipv sienx liuz Tin-Hungh orqc, lengc jeiv nyei dorh laaiv duqv haaix nyungc nyei mbuoqc horngh nyei jauv fai duqv Tin-Hungh hinc hnamv bun dorh laaiv, dongh bun dorh laaiv lengc jeiv nyei hiuv gorngv, o, naaiv Tin-Hungh gengh hnamv haic yie, yaac za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, maaih haic kangx sic dongh hnangv naaiv zoux bun dorh laaiv gengh zunv dingc hnyouv aqv, sienx Ziouv Tin-Hungh yaac maiv guangc Tin-Hungh. Yie nyei maengc se yie cuotv seix daaih yiem nyei maa mbuo yietc zungv nyei se maaih 12 dauh fu'jueiv orqc. 12 dauh fu'jueiv liuz, maaih nduoh dauh sieqv liuz buo dauh dorn, buo dauh dorn. Yie se yiem zuqc mbu'ndongx wuov dauh, benx da'luoqc dauh fu'jueiv. Liuz 12 dauh fu'jueiv se maiv maaih haaix dauh waaic fangx, maiv maaih haaix dauh waaic fangx. Se dauh dauh se longx nzengc, ziangh daaih hmien fangx hnyouv naaic longx nzengc oc. Se maaih yie ganh nduqc dauh hnangv, dongh m'zing waaic oc. Zinh ndaangc se benx yietc dauh fu'jueiv m'zing waaic, m'zing waaic liuz, ninh mbuo gorngv, deix hnyouv naaiv ziex dauh nyei mv waaic, baac mbuo ganh waaic, baac norm ziangh hoc naaic mbuo se baac haiz nzauh nyei. Nyei m'zing waaic se hnangv ndau mbuo mienh waac gorngv youc m'zing njoux oc, janx youc gorngv ตาเหล่ oc. Hnangv naaic liuz, m'zing njoux mv gaux ninh aengx huv gu'nguaaic bung m'zing biei naaiv gu'nguaaic naaiv ninh mv maaih ziangh hoc cuotv yietc dangh oc, daaih faix nyei, jon haiz yie hlo daaih 10 lengh hnyangx, mv baac daaih hnangv naaic benx nyei oc. Hnangv naaic liuz daaih hnangv naaic benx jienv hnangv naaic, maeqv hnangv daaih yaac zuqc maeqv jienv dangh imv, hnangv daaih yaac cuotv ndiangx-wuom ตลอด hnangv oc. Liuz yaac mingh zoux sou haaix ndau yaac haaix dauh yaac gorngv, jauv mbuo gorngv, ga'naaiv zingh waaic, ga'naaiv zingh waaic oc. Hnangv naaic kungx gorngv jienv mbuo hnangv naaic yiem hnangv. Liuz nqa'haav yie duqv mingh yiem naaic dongh hitv bun mbuo duqv norm หอพัก dongh ninh mbuo bun mbuo fu'jueiv mingh hitv naaic dingh naaic zoux sou nyei dorngx oc, bun yie duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem naaic zoux jienv sou naaic 4 hnyangx mbuo mingh zoux sou naaic nyei m'zing, dongh ninh huv naaic ninh nongx oc. Ninh เริ่ม nongx, ninh dongh njoux ninh mv gaengh nongx hnangv, mv baac ninh dongh huv naaic dongh duqv benx buang imv haaix nziaamv, nziaamv-wuom haaix zanc cuotv jienv naaic ninh mv benx oc. ขณะที่ yie yiem gu'nyuoz หอพัก zoux sou naaic ninh mv benx oc, ninh mv huv liuz. Yie haiz laengz zingh haic Tin-Hungh yiem naaic naaic se mbuo zanc-zanc daux gaux taux jienv Tin-Hungh liuz nqa'haav yie zoux จบ ม.3 naaic, janx nyei, mbuo nyei Janx-Taiv nyei พ.ศ. 2539 oc. 39 naaic yie duqv จบ ม.3 daaih yie nzuonx daaih yiem biauv. Nzuonx daaih yiem biauv yie aengx benx oc, aengx da'nqaang aengx huv. M'zing aengx huv daaih hnangv naaic benx jienv buang imv daaih hnangv naaic cuotv nziaamv-wuom ตลอด oc. Liuz aengx huv daaih liuz, yie aengx duqv njiec ndiev Zeiv-Lorh mingh zoux gong oc, zoux gong 2 hnyangx. Yie duqv mingh cangx mingh taux wuov dongh ih jaax yie gorngv jiez gorn mingh zunh kuv fienx taux yie wuov dauh gorx wuov oc, พี่เล็ก wuov ninh, yie duqv mingh taux ninh nyei โบสถ์, mingh taux ninh mbuo nyei jiu-baang zoux leiz-baaix oc, ninh mbuo nyei naaic leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix taux ninh mbuo. Mingh yiem naaic Zeiv-Lorh 2 hnyangx aengx nyei m'zing aengx nongx oc, dongh huv naaic nongx yaac aengx mv benx oc, mv benx yaac mv huv yaac mv hnangv naaic, benx nziaamv-wuom haic. Liuz nqa'haav nyei maa, janx nyei ปี 40 oc, 40 naaic, 2540 naaic nyei maa โดน zorqv oc, nyei maa mbuo se zinh ndaangc ninh mbuo se ga'naanh fu'jueiv camv daaih se daaih maaic gong maaic hnyouv se mv gauh nyanc, ninh mbuo se zoux deix baav za'eix nyei, zoux deix baav ndie-biouv hlaax, nyei maa โดน zorqv naaic liuz, dongh naaic ปี 41 yie aengx nzuonx daaih. 2541 yie nzuonx daaih taux yiem biauv zuqc mangc norngv mbuo, mangc nauz mbuo, mangc nziex mbuo dauh dauh fu'jueiv nyei faix nyei orqc, faix nyei, yie mbuo zuqc nzuonx, yie zuqc nzuonx daaih gox ninh mbuo dorc liuz nzunc hnoi yiem biauv yie haiz gox gorx liuz yie aengx da'nqaang aengx benx orqc, hnangv naaic aengx naaic huv, aengx naaic huv, aengx daaih haaix zanc yaac maeqv jienv buang imv, haaix zanc yaac mv maaih ziangh hoc maaih mbuoqc m'zing biei yietc dangh nyei orqc. Mbiaauc bung buoz nyei m'zing naaic mv maaih ziangh hoc haih benx yietc dangh, maaih dangh wuov m'zing biei nyei, hnangv naaic zuqc maeqv jienv buang imv hnangv. Liuz yie duqv 19 hnyangx yie duqv buangh taux loz orqc, buangh taux loz liuz, yie aengx maaih nyei meix daaih liuz, duqv yungz daaih duqv juqv haaix nyieqc liuz nyei maa yaac yiem jienv loh nyei. Yie gorngv, hnamv nzengc, yie mingh yiem nza'maengx fai yie mingh nza'maengx, yie mingh zoux leiz-baaix fai yie mingh haaix norm dorngx ga'baaih yie mingh buoqc zaangc taux Tin-Hungh naaic, yie nyei bung m'zing naaic ninh mv huv yaac ninh longx yaac. Yie gorngv yie buangv 18 hnyangx, 19 hnyangx, ndapv bieqc 20 hnyangx naaic se mbuo สามารถที่จะ hnamv duqv hnyouv benx mbuo ganh naaic orqc, mbuo ganh zuqc ในการตัดสินใจของ mbuo naaic ทุกอย่าง mbuo ganh zuqc บรรลุนิติภาวะ nyei orqc. Janx waac hnangv naaic gorngv liuz yie gorngv, hnangv naaiv haaix yie tov nyei maa mbuo, yie tov yie sienx Tin-Hungh gan longx Tin-Hungh aqv. Mbuo yie mingh taux ndiev loh zoux sou bieqc mingh mangc nyei maa yiem ndiev loh. Yie gorngv mbuox maa, yie cuotv seix daaih taux zanc yie haiz ndortv naanc hlo haic orqc, liuz haaix zanc yaac m'zing huv jienv yiem liuz maiv longx. Yie haiz yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie yiem taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc naaic, nyei m'zing hnangv naaiv benx, yie haiz kuh yiem haic liuz, hnangv haaix yie tov oc, tov nyei maa bun yie sienx Tin-Hungh aqv. Aav, yie yietc seix mienh yie haiz kov haaix zanc, nyei maa gorngv mbuox yie gorngv, sueih binc yie oc, sueih binc yie, mbuo ninh yiem jienv loh ninh yaac maiv haih tengx duqv yie aqv. Sueih binc yie, mbuo yie hlo sueih binc yie, yie duqv nyei maa mv joux waac daaih, yie gorngv, sueih binc yie, yie hnangv haaix yie nzuonx daaih yie zungv dingc hnyouv gan Tin-Hungh oc. Hnangv haaix yie goiv hnyouv sienx Tin-Hungh aqv nzunc naaic. Yie nzuonx daaih taux biauv bupv dongh naaic norm ziangh hoc se loz-siouc gorx oc, loz-siouc gorx ninh se jiez gorn zoux gong taux Morc Linda mbuo, Morc John mbuo hnangv liuz, ninh yiem เชียงกลาง, อำเภอเชียงกลาง zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz yie duqv mbuox taux ninh daaih dorh yie sienx Tin-Hungh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh daaih ปี 2542 naaic oc, yie sienx jienv daaih liuz, dongh norm ziangh hoc nyei meix se duqv 15 nyieqc, duqv 15 nyieqc oc. Liuz yie sienx jienv daaih taux naaic daaih liuz, yie se aengx longc ziangh hoc daux gaux taux yie ganh nyei m'zing 2 hnyangx oc, 2 hnyangx gu'nyuoz nyei. Naaic se hnangv mbuo gorngv naaic, daux gaux jienv mingh mbuo yaac maaih ความหวัง nyei. Mbuo cingx gorngv, Ging-Sou nyei waac gorngv, yie duqv doqc taux naaiv Yo^han Sou da'juov zaang taux gorngv, Yesu duqv zorc mienh m'zing maengh nyei mienh oc, duqv longx daaih. Yie hnoi-hnoi mingh fingx jienv yiem wuov jiex nyei gorx nyei wuov biauv-menc gu'nyuoz, mbuo nqa'haav naaic ninh benx lomc, ninh benx lomc liuz ninh siec nyei oc. Yie duqv doix jienv Ging-Sou cuotv mingh nqa'haav naaic doqc, doqc Ging-Sou daux gaux, doqc Ging-Sou daux gaux oc, tov Singx Lingh zingh tengx yie zorc, yie oix longx oc. Liuz nqa'haav yie sienx daaih 2 hnyangx yie daux gaux, daux gaux, daux gaux naaic yie gengh longx, longx ndongc tingv yie mv hiuv. Yie mv hiuv gorngv yie nyei m'zing longx oc. Mbuo hungh daux gaux, daux gaux jienv mingh hnangv. Maaih hnoi yie duqv mingh tengx nyei domh nauz, nyei maa nyei domh gorx, mbuo zoux lai, ninh mbuo zipv mienv oc, zipv mienv ninh mbuo gorngv tov yie mbuo guaax bun mingh tengx ninh mbuo zouv lai haaix oc. Yie duqv mingh taux ninh mbuo norm biauv zouv lai, zouv lai haaix liuz, yie nyei dauh nyaam, nyei loz-geh nyaam ninh gorngv, Lai muoc, yie tov meih mangc yie zaqc nyei gaax. Meih mangc yie zaqc nyei gaax mangc gaax. Yie gorngv, Zoux nyungc? Zoux nyungc? Ninh gorngv, Yie tov mangc meih m'zing longx nyei gaax. Longx nyei gaax. Yie gorngv, Zoux nyungc fai? Ninh gorngv, Yie gunv mangc ninh zaqc nyei lorqc. Yie gorngv, Leih mangc jienv ninh zaqc nyei. Ninh gorngv, ninh naaic gaax yie, Lai muoc, meih zoux nyungc meih nyei m'zing longx nyei aqv. Zinh ndaangc meih mbuo dauh fu'jueiv meih m'zing njoux, meih m'zing waaic, meih m'zing huv haaix, zoux nyungc longx nyei aqv. Meih caux mingh zorc daaih oc. Ninh gorngv, Meih caux mingh zorc daaih. Yie gorngv, Loz nyaam aac, yie mv duqv mingh zorc aqv. Yie mv duqv kuei mingh lorz jiex janx-morc. Maiv haaix dauh dorh yie jiex mingh lorz jiex janx-morc nor, mv gaengh maaih dauh dorh yie mingh zorc jiex. Naaiv ninh gorngv, Hnangv naaic meih nyei m'zing yaac haih longx. Hnangv meih nyei m'zing yaac haih longx nyei aqv. Ninh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh aqv, loz nyaam aac, yie sienx Tin-Hungh daaih, yie duqv 2 hnyangx naaic yie daux gaux tov Singx Lingh gengh tengx yie zorc. Tin-Hungh gengh tengx yie zorc oc. Liuz, ninh mbuo yaac gengh a'hneiv gorx, yaac a'hneiv gorx liuz nyei domh nauz geh nyei maa nyei domh gorx naaic, se ninh benx sai ong oc, sai ong dongh hlo jiex. Liuz ninh youc yie mingh taux zueiz jienv ninh ga'hlen, ninh gorngv, ninh janx mv youc yie zoux lai oc, nyei domh nauz naaic ninh janx mv youc yie zoux lai, ninh zuqc yie zoux fueix hnangv, mbuo yie benx ziepc ga'feix dauh, ninh zuqc yie zoux fueix hnangv. Gorngv, Fueix aac, zueiz jienv naaiv, daaih naaiv lorz domh nauz gaax, zueiz jienv domh nauz ga'hlen mangc gaax. Yie gengh zueiz mingh, taux mingh zueiz jienv ninh ga'hlen, liuz gueic jienv ninh ga'hlen oc, hnangv ninh zueiz jienv don yie gueic jienv ga'ndiev ndau. Liuz ninh gorngv, Fueix aac, domh nauz haiz longx hnyouv haic taux meih nyei oc. Ninh gorngv, Wuov, Laengz zingh Tin-Hungh. Nor mienh muoz buatc hnangv nor, yie bun dorc hitv dangv kuonx liuz, yie gorngv dien waac bun dorc nzuonx. Mienh muoz mbuo nor gengh buatc taux Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor orqc. Haiz liuz mbuo zungv caux jienv a'hneiv haic orqc. Ndaangc jiex wuov jiez gorn, yie oix mbuox mienh muoz, mienh muoz mbuo muangx dorc nyei zingh ginx nor, zuqc lorz deix haaix nyungc an jienv ndau fatv dangh mbuo caux jienv dorc nyiemv orqc. Weic zuqc ih hitv naaiv gengh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, mbuo gengh caux jienv dorc, caux jienv dorc lai, caux jienv naaiv norm hmuangv doic a'hneiv weic zuqc nyungc mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv haic mbuo, buatc taux Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo. Mienh muoz aac, hnangv nor ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc, dongh wuov mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv haaix nor tengx dorc lai, dongh dorc lai ninh ninh faix nyei ziangh hoc oc, ninh butv daaih kouv naanc taux cuotv seix daaih nyei ziangh hoc oc, m'zing waaic, m'zing njoux liuz m'zing huv taux ninh duqv 18 hnyangx, 19 hnyangx, 20 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh za'gengh bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac za'gengh lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux hnangv nor, Tin-Hungh ganh korv-lienh, Tin-Hungh ganh zorc. Gaax wuov norm ziangh hoc mbuo buatc nyei, dongh wuov da'lai gorngv oc, wuov da'lai zongh daux gaux lorz Tin-Hungh, da'lai ganh zungv maiv hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc da'lai m'zing longx wuov. Ganh daux gaux zungv ndongc naaic surprise oc, ndongc naaic oc, ceng horpc zuqc ceng. Mbuo ganh zungv maiv hiuv gorngv, o, mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo ganh longx mv baac mingh lorz domh miangh, domh miangh buatc, o, feix aa lai aac, mingh m'zing ziangh haaix longx mingh mangc gaax nyei, mangc gaax yie, mangc gaax oc, ih hnoi buatc mingh m'zing njoux aqv oc. O, mbuo gengh buatc liuz gengh haiz ceng Tin-Hungh, mienh muoz, ceng Tin-Hungh oc. Ceng Tin-Hungh. Naaiv zingh nyei maaih mienh gorngv ninh mbuo za'gengh ceng Tin-Hungh, yaac ninh gorngv tov Tin-Hungh nduov wuov ceix en fuqv muoc oc nor, ninh mbuo hnamv daaih nduov wuov Meiv Guoqv mienh fiev daaih, maaih ziex dauh fiev gorngv ceng Tin-Hungh haiz haiz haic nor. Maaih ziex dauh bun heuc qaqv daaih bouh jienv nduov wuov yietc norm mba'nziu hlo nyei bun daaih. Yaac maaih wuov dauh Janx-Pu Nutv yaac fungx jienv hnyouv camv gorx bun jienv mbu'ndongx nyei daaih yaac maaih, maaih ziex dauh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh bun heuc qaqv caux nduov wuov da'yietv dauh muoc caux youz dongh cuotv daaih zoux zingh ginx. Nor laengz zingh hnangv mbuo aengx nzuonx bun dorc duqv dingh deix dien zoux deix dien hnyouv laeh. Hnangv nor a'mingh nzuonx taux wuov domh nauz hnangv nor gorngv nzunc, domh nauz caux jienv a'hneiv, domh miangh caux jienv a'hneiv domh nauz hnangv nor gorngv. Se ninh gorngv a'hneiv haic orqc, ninh gorngv mbuox yie, Fueix aac, domh nauz haiz longx hnyouv haic taux meih nyei. Se meih cuotv seix daaih hnangv ndanc ziqv nyei hnangv, domh nauz mbuo buatc meih taux ih zanc orqc. Ninh gorngv, domh nauz mbuo buatc meih daaih zanc, taux ih zanc buatc meih maiv yietc hnoi duqv njien-youh, meih haaix zanc yaac zanc-zanc m'zing huv jienv yiem hnangv, yaac maiv ziangh hoc duqv njien-youh dangh nyei. Ih hnoi buatc meih m'zing longx daaih, domh nauz gengh tengx meih longx hnyouv gorn orqc. Ninh zorqv ninh buoz maan ndiev nyei guangc nqorngv hnangv naaiv, maan ndiev nyei guangc nqorngv hnangv naaiv orqc. Ninh gorngv, domh nauz gengh tengx meih longx hnyouv gorn, gengh se meih buatc meih kuh yiem nzengc. Nyei domh nauz gengh gorngv mbuox yie, Fueix aac, meih gunv zunv dingc hnyouv sienx Tin-Hungh orqc. Meih gunv zunv dingc hnyouv sienx Tin-Hungh orqc, meih maiv dungx huin nqaang nzuonx. Meih maiv dungx huin nqaang nzuonx. Liuz meih oix zuqc gengh oix zuqc gan longx Tin-Hungh. เพราะว่า ih hnoi meih nyei Tin-Hungh naaic, meih dongh meih sienx dauh Tin-Hungh naaic gengh maaih qaqv maaih lingc haic, gengh tengx meih zorc duqv meih longx. Maiv haaix dauh tengx meih zorc duqv meih aqv. เพราะว่า meih naaic daaih yungz daaih nzanc ziqv nyei. Domh mienh hopv jienv hnangv, domh nauz mbuo buatc taux ih zanc aqv, buatc taux ih zanc aqv. Maiv haaix dauh zorc duqv meih daaih. Ih hnoi buatc meih longx daaih, meih gengh longx, domh nauz gengh tengx meih longx hnyouv haic, longx hnyouv haic, taux meih buatc meih kuh yiem camv nzengc nor orqc. Yie gorngv mbuox ninh, domh nauz aac, yie laengz zingh domh nauz nyei, domh nauz bieqc hnyouv yie. Gorngv, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc ndongc haaix deix, maaih haaix nyungc ndongc haaix zoux bun yie ndongc haaix mv baac ih hnoi yie zunv dingc hnyouv gan Tin-Hungh, yie maiv haih huin nqaang nzuonx aqv, domh nauz aac. Yie mv haih huin nqaang nzuonx. Hnangv haaix yie mv huin nqaang nzuonx. Nyei domh mienh oix mborqv, oix zoux nyungc, oix mborqv daic yie, mv baac muoz-doic nyungc ga'baac yie mv haih huin nqaang nzuonx weic zuqc Tin-Hungh duqv zorc yie nzuonx daaih yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien. Dongh wuov dauh mienh, dongh zinh ndaangc ndortv naaic wuov butv baengc, m'zing waaic, m'zing huv nyei norm dauh lai guangv yie mbuox ninh nyei domh nauz gorngv yie daic nyei aqv. Orqc, yie duqv daic nyei aqv. Ih hnoi yie, Tin-Hungh bun yie paan nangh daaih yiem jienv Tin-Hungh nyei domh nauz nyei nza'hmien. Mv dauh naaiv se ganh dauh mienh, orqc, ganh dauh mienh nyei aqv. Ziangh yungz jiex yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei aqv. Liuz nyei domh nauz se mueic cuotv oix gorngv, gengh, meih gengh oix zuqc gengh gan longx Tin-Hungh. Gorngv meih mv gan longx Tin-Hungh nor, meih mv maaih ih hnoi orqc. Yie gengh laengz zingh gorngv nyei domh nauz zoux daaih bun yie maaih qaqv, aengx tipv jienv qaqv bun yie orqc, bun yie taux ih hnoi yie se buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei en, bun yie มั่นใจ gorngv yie zoux dorngc gan longx Tin-Hungh naaic, yie mv gamh nziex weic zuqc yie maaih nyei domh nauz bieqc hnyouv taux yie liuz, yie naaic daaih haaix dauh yaac gorngv buatc yie sienx Tin-Hungh naaic sienx duqv longx haic, sienx duqv waaic haic, sienx duqv ba'latc jiex ndaangc cung haic orqc. Mienh zoux nyungc yaac mv mingh tengx mienh zoux nyungc, yaac mv taux mienh zoux, muoz-doic zoux mienv yaac mv mingh taux mienh zoux nyungc haaix orqc. Yie gorngv, yie hnangv haaix yie gan longx Tin-Hungh nyei aqv. Nangh ga'baac daic ga'baac yie gan longx Tin-Hungh. Meih mbuo dongh mv sienx nyei mienh, mbuo gunv mingh zoux mbuo nza'hmien buonc, yie mv haih taux mbuo zoux aqv orqc. Nyei muoz-doic laaix nyei juangc mienv dongh taux ninh mbuo laaix yie daaih mbuox ninh mbuo hnangv naaic, yie gorngv hnangv nor ga'baac yie mv haih taux mbuo zuangx zaangc mbuo nyei mienv aqv. Yie hnangv haaix yie cuotv orqc. nyei youz nyei die mbuo bung youz doic haaix orqc, ninh buatc yie ninh gorngv yie doqc nyei orqc. Gorngv yie doqc nyei naaic gaax yie se sienx Tin-Hungh liuz yie mv duqv nyanc hnaangx fai orqc, nyei gux yaac hnangv naaiv naaic yie. Nyei gux yaac hnangv naaiv naaic yie orqc, nyei gux ziangh yaac hnangv naaiv naaic gaax yie. Sienx Tin-Hungh liuz yie mv duqv nyanc hnaangx aqv fai, sienx liuz Tin-Hungh yie mv zuqc butv baengc aqv fai orqc, sienx liuz Tin-Hungh naaic yie beuv aqv fai orqc. Yie gorngv mbuox ninh, gux aac, sienx haaix nyungc yaac haih butv baengc, sienx nyungc yaac zuqc nyanc hnaangx, sienx haaix nyungc yaac daaih zuqc maaih baengc butv nyei, maaih ziangh hoc baac zuqc butv baengc nyei. Daaih dongh yie sienx Tin-Hungh, dongh yie zunv dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh duqv zorc yie orqc, duqv zorc yie dongh yie zinh ndaangc yie dauh fu'jueiv, dongh zing waaic nyei dauh fu'jueiv. Tin-Hungh zorc yie nzuonx daaih, yie hnangv haaix yie pienx mv duqv Tin-Hungh, yie hnangv haaix yie guangc mv duqv nyei Tin-Hungh, yie zunv dingc hnyouv gan jienv nyei Tin-Hungh hnangv. Gux oix hemx nangh hemx daic, mv baac yie mv haih goiv hnyouv nzuonx daaih gan taux gux mbuo zaangc mienh aqv. Gux maiv dungx dangx hnyouv yie oc. Mv dungx dangx hnyouv. Gux dangx hnyouv ih hnoi mv baac mv benx nyungc gux aac, gux oix hemx yie gunv hemx, nyungc gunv hemx jienv mingh. Dangh gux hemx liuz yie zuqv yiem hnyouv daaih, yie mv haih goiv hnyouv nzuonx daaih taux gux mbuo juangc mienv aqv, zaangc mienv aqv. Nyei gux gorngv, hnangv haaix, haaix diuc dauh mienh haaix dauh sienx mv duqv, baac yie sienx baac mv benx nyungc, gorngv ninh mbuo hiuv gorngv sienx bieqc lomh mbiorqc mienh hnangv haaix ninh haih duqv nyanc. Yie mbuox ninh, gux aac, mbuo mangc mv buatc lorqc, aqc jaax dingh hnoi dongh sienx mienv mienh mbuo duqv nyanc fai mv duqv nyanc mbuo mv hiuv. Daaih sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv qaqv nongc fai mv duqv qaqv nongc, mbuo duqv nyanc fai mv duqv nyanc mbuo mangc mv hiuv. Gux maaih maanc zuov jienv mingh orqc. Liuz yie hnangv haaix yie hnamv gux nyei oc, gux aac, hnangv haaix yie hnamv gux, hnangv haaix yie mv haih guangc gux mbuox ninh, hnangv haaix yie daaih hnamv gux nyei. Daaih yie mv haih guangc nyei Tin-Hungh mv duqv. Yie mbuox ninh mbuo gorngv yie mv haih goiv hnyouv daaih da'nqaang daaih taux meih mbuo zaangc mienv. Hnangv haaix yie daaih zunv dingc hnyouv gan longx nyei Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor, da'laaix hnangv nor yie mbenc jienv yiem da'laaix yiem naaiv kang orqc, hnangv ninh gorngv nor, a'jang mbuo naaic gorngv, da'laaix gorngv da'laaix zipv liuz Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor buatc taux Tin-Hungh nyei en liuz hnangv nzengc gorngv da'laaix gorngv nor, za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei en dongh da'laaix m'zing waaic nyei ziangh hoc fai m'zing huv ziangh hoc doqc hnangv nzengc gorngv nor, da'laaix gunv daux gaux lorz Tin-Hungh, da'laaix ganh zungv hiuv gorngv Tin-Hungh ziangh haaix zorc da'laaix nyei m'zing longx nyei orqc. Mienh buatc ninh domh nauz, buatc ninh domh mienh, ninh domh nauz naaic se benx sipv mienv mienh oc. Hnangv baac mbuox ninh, mbuox da'laaix gorngv, sienx longx Tin-Hungh orqc, mv dungx guangc Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh se dongh maaih qaqv jiex wuov dauh. Hnangv naaic nor da'laaix yiem naaic duqv hiuv taux Tin-Hungh gorngv naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv yaac gengh maaih, za'gengh maaih, za'gengh ziangh jienv yaac maaih qaqv, maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh mv zeiz zorc mbuo nyei sin zaangc hnangv, yaac zorc mbuo lingh wuonh deix jienv, weic zuqc mbuo lingh wuonh yaac mbuo yaac benx zuiz-mienh. Hnangv naaiv da'laaix za'gengh zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv liuz da'laaix sienx dingc. Hnangv jangx da'laaix gorngv nor, mv gunv nangh daic, mv gunv mienh nda'mborqv daic, mv baac mv haih guangc Tin-Hungh. Mienh muoz aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh oix zuqc hnangv da'laaix nor orqc. Mbuo oix zuqc nanv wuonv nanv dingc sienx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv haih guangc. Mv zeiz gorngv, o, ih hnoi bieqc daaih sienx liuz Tin-Hungh njang hnoi buangh deix jauv, buangh deix sic aeqv, guangc liuz Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh aqv. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv zeiz la'guaih zoux njaaux nyei jauv. Gengh benx zien jauv dongh mbuo lorz duqv buatc Tin-Hungh liuz mbuo gunv nanv wuonv sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh hnamv haic mbuo dauh Tin-Hungh hnangv hnamv da'laaix nor orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh. Hnangv naaic nor aengx mienh muoz nor, mienh muoz ziex dauh orqc, fiev daaih gorngv laengz zingh orqc, duqv orn hnyouv haic orqc, laengz zingh orqc, a'hneiv duqv haiz zingh ginx waac orqc, gengh orn duqv hnyouv haic orqc. Hnangv naaic laengz zingh, laengz zingh oc mienh muoz, meih mbuo ziex dauh duqv fiev daaih orqc gorngv nyei. Hnangv naaic nor hitv deix da'laaix maaih maanc aengx daaih nqaang nzuonx mingh doqc duqv nyei orqc. Naaiv deix mienh muoz daaih ninh fiev daaih. Hnangv naaic nor, da'laaix duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv jangx nor, da'laaix gorngv mv gunv nangh daic mv baac maiv haih guangc Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic nor da'laaix dongh yie duqv jiu tong taux da'laaix, da'laaix hiuv gorngv sienx yiem naaic norm laangz maaih da'laaix ganh hnangv orqc, yiem norm ziangh hoc maaih da'laaix ganh sienx hnangv. Liuz yiem naaic yaac maaih mienh, yiem naaic orqc maaih mienh mangc fai zuqc gorngv doqc fai zuqc muoz-doic hmuangv doic fai orqc zuqc ging borqc, mv gunv hmuangv doic mbuo ganh nyei muoz-doic caux jienv mbuo ganh nyei domh mienh yietc zungv ging borqc mbuo, fai aengx maaih deix haaix nyungc dongh wuov dongh da'laaix buangh weic sienx Tin-Hungh nyei jauv, zuqc buangh ging borqc nyei jauv mv baac da'laaix borngz hingh weic Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv jangx da'laaix gorngv nor, duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh ninh gengh nanv wuonv Tin-Hungh orqc, maiv guangc. Hnangv nor maaih deix haaix nyungc jauv fai dongh wuov da'laaix buangh zuqc sienx liuz gan longx mv baac zuqc buangh ging borqc nyei jauv maaih deix nyungc taan bun yie mbuo muangx nyei fai? Maaih nyei orqc, dongh yie buangh taux hniev jiex se nyei bieqc naaic nqa'haav yie ปี 2546 yie yungz duqv nyei bieqc naaic daaih orqc, yie mbuo nyei bieqc naaic buangv 1 hnyangx. yietc hnyangx naaic se hniev jiex se dongh naaic oc. Liuz dongh yie sienx Tin-Hungh daaih nqa'haav naaic yie duqv Tin-Hungh zorc yie daaih liuz baac yie aengx buangh taux loz oc, yie aengx daaih nqaang deix dien daaih yie buangh taux loz naaic se, loz naaic ninh daaih taux yie naaic ninh se yietc dauh mienh dongh mv zeiz longx nyei mienh oc, mv zeiz longx nyei mienh oc, nyungc-nyungc maaih nzou nzengc oc. Mv gunv gorngv buov in, dieh biouv, in mbiaatc, hopv diuv, lov zinh oc, se maaih nyungc yie oc. Taux yie naaic se dongh da'yietv se ninh dongh naaic norm kang naaic se baac hniev gorx za'lapc yie oc. Mbuo naaiv laangz mienh haaix dauh yaac gorngv mbuo longc zuqc ga'naaiv waaic nyei mienh oc, longc zuqc ga'naaiv waaic haaix dauh yaac gorngv naaic se mv haih gorngv haih zangv duqv mbuo nyei hmuangv doic duqv mv baac yie mv haih nor fungc zoux oc. Yie gorngv yie maaih Tin-Hungh hnangv oc. Yie daux gaux, yie longc ziangh hoc daux gaux ninh weic ninh 4 hnyangx oc, weic ninh 4 hnyangx. Liuz tov Tin-Hungh goiv yienc ninh nyei hnyouv, goiv yienc ninh eix leiz duqv dongh ninh zoux daaih. Yie sienx gorngv, mv gunv gorngv ninh teux dongh deix nyei jauv, aapv eix nyei jauv daaih ndongc naaic, mv baac yie sienx gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih tengx ninh goiv yienc duqv ninh nyei eix leiz oc. Liuz nqa'haav Tin-Hungh gengh duqv dauh nyei daux gaux waac. Ninh manc-manc guangc jienv yietc nyungc yietc nyungc guangc jienv daaih, guangc jienv daaih oc, guangc jienv daaih liuz, liuz nzunc hnoi juon taux yie duqv nyei siec naaic daaih naaic, ninh lomh guangc saa deix aqv. Guangc zoqc jienv daaih oc. Liuz mv baac se aengx zengc diuv taux in mbiaatc, taux dieh biouv naaic se gaengh guangc oc. Se naaic se hniev nyei, se maaih ndov zinh taux in nyei jauv se norm ziangh hoc se guangc mi'aqv oc, guangc mi'aqv. Liuz se daux gaux jienv daaih liuz, nqa'haav yie duqv nyei meix nyei naaic daaih liuz ninh aengx zengc buo nyungc naaic se zanc-zanc nyei mingh teux nyei. Laangz zaangc mienh haaix dauh yaac gorngv mbuo longc zuqc nqox waaic naaic hnangv nor haih zangv duqv mbuo nyei. Yie baac gorngv mv benx nyungc oc. Yie se gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu duqv, mbuo duqv gauh waaic jiex naaiv. Ziouv Yesu duqv guangc zuiz bun mbuo duqv. Ziouv Yesu duqv zuov duqv mbuo. Hnangv naaic ih hnoi gorngv mv dauh mienh benx gu'nguaaz nyei die oc, benx gu'nguaaz nyei die, yie gunv guangc zuiz bun ninh mv duqv, yie aengx mv bun qangx ninh maaih qangx daaih goiv yienc ninh nyei eix leiz, bun Tin-Hungh guangc ninh, goiv yienc ninh eix leiz daaih taux mbuo benx yietc dauh mienh yiem naaiv taux mbuo hmuangv doic naaic. Yie hiuv taux hnoi yie tov yie hnangv naaic zoux, yie hnangv ei jienv mienh camv gorngv yie guangc aqv, guangc aqv, mv dungx longc aqv nor. Yie hnangv jaax yie dorngc zuiz Tin-Hungh ndo gorx oc. Liuz yie gorngv, dongh yie se, yie hnamv hnangv naaic liuz yie gorngv, hnangv haaix yie tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz taux duqv hnangv, Tin-Hungh tengx yie goiv ninh nyei hnyouv taux duqv hnangv oc. Liuz yie sienx gorngv yie tov taux Tin-Hungh ndongc naaiv, Tin-Hungh mv bun yie gorngv yie tov ganh mba'ndaaih hnangv oc. Yie gengh tov mv maaih nyungc ประโยชน์ nyei naaic daaih benx ninh mv duqv oc. Tin-Hungh ziouc gorngv tengx yie zaih deix hnangv oc, zaih deix donc deix hnangv. Tin-Hungh gorngv dauh nyei daux gaux waac oc. Nqa'haav ninh duqv 4 hnyangx daaih ninh gengh guangc nzengc mv deix nyei jauv oc, guangc nzengc mv deix nyei jauv. Ninh jiez gorn aengx taux jienv daaih zoux leiz-baaix la'haaix nyungc oc. Liuz yie aengx buangh taux seix hnyouv nyei sic, seix jiex se da'nyeic se taux nyei siec naaic duqv yietc hnyangx, yietc hnyangx daaih taux ประมาณ zaqv yietc hlaax nyieqc oc. Liuz ninh yiem hnoi ninh benx yietc dauh fu'jueiv guai gorx yaac mv butv baengc nyei fu'jueiv oc. Guai gorx liuz ninh ndau nyienz nyungc haaix nyungc, gengh guai gorx liuz, yie yungz daaih, nyei maa mbuo gorngv yie zorqv tim bieqc mingh kuv taux ninh mbuo. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mv haih tim, mv yie sienx Tin-Hungh yaac yie mv haih dorh nyei fu'jueiv mingh tim bieqc mienv aqv. Hnangv haaix yie sienx dingc Tin-Hungh liuz yie mv haih bun taux Tin-Hungh, mv haih bun meih mbuo dorh mingh tim mienv oc. Yie hnangv haaix nangh daic ga'baaix yie daaih bun nyei fu'jueiv fungx horpc bun nyei Tin-Hungh hnangv. Nyei maa mbuo gorngv njiec yie norm hlo haic, norm hlo haic, mv muangx ninh mbuo, mv muangx ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo gorngv hnangv haaix hnangv gorngv dingh hnoi dauh fu'jueiv benx haaix nyungc nor, yie mv dungx guaix ninh mbuo oc. Liuz maaih hnoi ninh daaih naaic, yie yiem hnoi guaih jiez sin daaih oc, tov zuiz ninh daaih guaih bungx nqaiv ndau mbopv baeqc nyei hnangv naaiv mbuo nyei naaiv zeiv nor oc. Mv zeiz yaac mv zeiz hnangv ga'sie fiex nyei nqaiv oc, mv zeiz hnangv naaic liuz. Yie gorngv, Ei, da'nyeic naaiv guaih haaix naaiv ni nor oc. Liuz da'nyeic naaiv bungx nqaiv yaac buatc mv hnangv yietc gau ga'sie mun nyei nqaiv haaix nyungc haaix liuz. Yie baac gorngv hnangv haaix nor zoux, yie taux ninh gorngv hnangv haaix nor zoux, gorngv waac buatc baengc haic, dauh fu'jueiv ganh nyungc haic, gunv baan baengc ganh nyungc haic, gorngv ninh mv gaengh benx jiex baengc haaix naaiv nor. Hnoi se buatc ninh henv nyei, henv nyei, buatc nyienz nyei, bungx nqaiv nyei, mv baac henv nyei, nyienz nyei. Jiex mingh buo hnoi ninh daaih naaic liemh zeih mau, mau, mau jiez daaih oc, hnangv jangx mv maaih qaqv. tauv qiex naaic hnui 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 deix hnangv. Yie mbuo mingh lorz janx-morc, dorh mingh lorz juqv nzunc janx-morc oc, janx-morc yaac mv tengx yie zipv. Janx-morc gorngv, meih dorh daaih taux nyungc, meih fu'jueiv naaiv mv maaih haaix nyungc, mv benx nyungc baengc oc. Yie gorngv, yangh hnoi yie tov norm gua maah, yie tov deix wuov nzauh wuom bungx bun ninh maah, wuov ninh gengh mau haic, ninh gengh maiv qaqv nyei, mv dauh fu'jueiv gengh haih guangc maengc nyei oc. Tov ndongc haaix janx-morc gorngv mbuox yie, gorngv meih oix bueix naaiv โรงพยาบาล nor, meih zuqc duqv taux ndaamv muonz jiex mingh wuov hitv, wuov hitv nor meih daaih duqv hnangv. Ih hitv naaiv yie mbuo mv haih tengx duqv meih, wuov maaih mienh ndorpc cie nyei jauv haaix nyungc haaix nyungc naaic se dongh taux เมษา oc, mienh camv ndorpc cie nyungc camv nyei. Yie gorngv mbuox ninh, naaic hnangv nor zoux, hnangv nor zoux nor, janx-morc yaac mv dimv mbuo nyei nor. Yie jiex taux haav gu'nyuoz อากาศ mingh, gu'nyuoz hei mingh, yie gorngv mbuox ninh, ndoqv jienv nqorngv taux yie daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv se mv zeiz gorngv la'guaih benx nyei baengc aqv. Mbuo dorngh buangh taux deix hnyouv nyei sic aqv. Tin-Hungh hnangv nor bun mbuo hnangv nor haih lorz za'eix taux Tin-Hungh hnangv nor, hnangv nor bangc Tin-Hungh nyei qaqv aqv. Nzunc naaic yie gorngv mbuox ninh hnangv naaic, ninh gorngv, meih hnangv nor hiuv gorngv meih, Tin-Hungh zeix meih laeh, hnangv nor hiuv gorngv benx การทดลอง จาก Tin-Hungh laeh nor. Ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh, yie mangc liuz, yie mangc liuz ninh nyei a'meic a'naaic naaic nyei eix leiz naaic se mv zeiz butv baengc nyei mienh oc, deix hnyouv nyei jauv oc, Tin-Hungh deix hnyouv nyei jauv liuz, yie mbuox daaih taux biauv, yie gorngv mbuox ninh, hnangv gorngv benx baengc ทั่วไป naaic, janx-morc zipv mbuo nyei yaac naaiv mbuo mingh lorz liuz juqv nzunc janx-morc, janx-morc yaac mv tengx mbuo zipv, ninh dorngh benx deix hnyouv nyei jauv taux mbuo. Nzuonx taux biauv daaih yie 2 ทุ่ม aqv, yie koi Ging-Sou daaih taux ninh doqc. Yiem gu'nyuoz wuov yiemc Ging-Sou dongh wuov mienv bieqc dungz nyei yiemc Ging-Sou oc, naaic se yiem naaic Maa^laa^go naaic oc, yie duqv taux ninh doqc. Yie gorngv, yie daaih aapv jienv ninh gorngv, yie doqc yietc korv, meih doqc yietc korv, yie doqc yietc yiemc, meih doqc yietc yiemc oc. Yie ziouc jienv ninh, yie taux jienv yie doqc, doqc jopv nzengc norm mbotv mingh liuz, ninh gorngv, hnangv haaix nor doqc liuz haiz meih haiz hnangv nor? Yie gorngv, doqc liuz, yie gorngv mbuox ninh, meih zuqc taux jienv yie nqitv zingh daux gaux. Doqc liuz ziangx mingh gaengh ziangx oc, yie mbuox ninh, meih zuqc taux jienv yie nqitv zingh daux gaux weic dauh fu'jueiv, mbuo zuqc i dauh maan jienv dauh fu'jueiv daux gaux weic oc, bun Singx Lingh zorc dauh fu'jueiv. Hnangv gorngv benx taux deix hnyouv nyei sic nor, njang ndorm mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic yiem taux dauh fu'jueiv aqv nor oc. Liuz yie taux jienv ninh maan jienv daux gaux weic liuz, nzunc hnoi ninh, ninh ziouc, ninh gorngv, hnangv naaic haaix nor zoux nor? Yie gorngv mbuox ninh, mv benx nyungc oc, mv benx nyungc. Liuz mbuo gunv mangc jienv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic dongh Tin-Hungh zoux taux mbuo nyei dauh fu'jueiv hnangv oc. Liuz ninh ziouc, yie mbuo ziouc bieqc mingh bueix aqv oc. Mbuo bieqc mingh bueix liuz, nzunc hnoi nqa'haav yie mbuo haiz nqa'haav mbuo nyei wuov bung hnyouv naaic hnangv jangx tor ga'naaiv mbui gorx, tor ga'naaiv gorngv yie mbuo zoux nyaanh naaic mbuo mbai daaih yietc norm yietc norm yietc norm naaic lapv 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 jienv jaax ndongc naaic hlang naaic gorngv tor ndongc naaic deix naaic nyei deix gong naaic nzin nzengc jiex ndorm naaiv yie mbuo daaih duqv aengx daaih nzaux yietc norm yietc norm yietc norm ko naaic faix nyei naaic yie mbuo hnangv nor zoux duqv naaic. Yie gorngv mbuox ninh, ganh jiez sin daaih taux yie daux gaux, daux gaux nanv jienv buoz daux gaux, aengx daux gaux yietc nzunc oc. Yie doqc liuz Ging-Sou yie mv buonc, yie an jienv nyei nqorngv gu'nguaaic, an jienv gu'nguaaic nyei ndomh dauh oc, liuz koi jienv liuz, ndaamv muonz jiex ตี 1 taux ตี 2 naaic ziouc hnangv jangx mbuo mbeix mbeix nor, mbeix mbeix nor. Liuz maaih dauh ga'naaiv nor liuz ninh ziouc taux nanv nyei jaang oc, nanv nyei jaang gorngv nqemh yie naaic norm hoz haic, mv muangx waac oc, mv muangx waac. Yie ziouc hnangv, yie ziouc nanv nyei jaang nqemh nyei gorngv, yie hnangv nor zoux duqv haih bun yie haih hingh jiex nor. Yie ziouc, yie maaih Tin-Hungh nyei, yie ziouc gorngv benx janx waac cuotv daaih gorngv, พระเจ้าช่วย nor, ninh ziouc haiz liemh zeih haiz fong jienv mingh, fong jienv mingh liuz, yie ziouc aengx youc ninh jiez sin daaih. Loz gaav jiez sin taux yie daux gaux wuov naaic, naaiv mbuo buangh taux deix hnyouv sic, ninh aengx ninh baac muangx waac nyei oc. Zorc siec Tin-Hungh norm ziangh hoc ninh se taux bun ninh se mv doix-dekc bun ninh muangx waac nyei oc. Ninh muangx waac nyei jiez sin aengx taux jienv nanv jienv buoz daux gaux weic, daux gaux weic jaax liuz gorngv mbuox Tin-Hungh, hnangv benx deix hnyouv nyei sic nor, tov ndorm yie buatc mbuoqc horngh sic yiem taux nyei dauh fu'jueiv, bun nyei dauh fu'jueiv nongx daaih benx yietc dauh fu'jueiv dongh ปกติ hnangv dongh wuov ninh nongx nyei oc. Liuz lungh ndorm ตี 5 hnangv oc, lungh njang hnangv, lungh wuov ตี 5 hnangv. Hnangv naaic ninh gorngv, Maah, sin, maah, sin. Ninh se ziangh hoc gorngv waac hnangv. Yie gorngv, Naaic aac, naaic gaengh haih jiez sin naaic, naaic jiez sin gaengh duqv, naaic gaengh henv naaic, naaic gaengh maaih qaqv. Ninh gorngv, Duqv. Ninh hnangv dau, Duqv. Yie gorngv mbuox ninh, Hnangv naaic gengh duqv haac? Ninh gorngv, Duqv. Yie gorngv, Hnangv naaic mbuo daaih bungx hnyouv Tin-Hungh, hnangv naaic Singx Lingh zoux gong taux ninh naaic, mbuo ninh duqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih ninh yietc dangh yietc joux waac yaac mv taux mbuo gorngv. Ih hnoi ninh haih gorngv waac, yie sienx gorngv Tin-Hungh dangh zoux gong taux dauh fu'jueiv. Yie bungx ninh, horpc ninh njiec daaih yiem jienv tou-ndaangc. Ninh cuotv mingh liuz ninh mingh youc ninh dorc yiem yietc norm hmuangv. Sin daaih dorc aqv, dorc sin, dorc sin. Youc ninh dorc jiez sin daaih taux ninh nyienx korngx-lenv. Dorc jienv ninh nyei cie korngx-lenv nyungc cuotv huaav gaengh klau mingh nyienx korngx-lenv oc. Liuz nyei dorc mbuo naaic, ninh mbuo ndaangc wuov naaic, ninh mbuo buatc nyei dauh fu'jueiv naaic hnangv jangx haih daic nor oc, haih daic ninh mbuo daaih huing jienv hnangv ndau mbuo buatc domh jaangv njiec daaih oix nyau, oix nyau ga'naaiv daic nyanc nyungc haaix wuov oc. Liuz huing jienv ninh gorngv, Geh yie normh hlo haic, nor mangc gaax nyei Tin-Hungh ndongc haaix henv. Muonz naaic gorngv, Mangc gaax nyei Tin-Hungh ndongc haaix henv, mangc gaax nyei Tin-Hungh zoux duqv qaqv ndongc haaix. Gorngv yie dauh fu'jueiv daic liuz mangc gaax yie haaix nor zoux nor, yie gorngv mbuox ninh mv benx nyungc. Yie daic ga'baac nangh ga'baac nyei dauh fu'jueiv yie fungx bun Tin-Hungh oc. Yie fungx bun Tin-Hungh nzengc. Yie hnangv haaix nor ga'baac yie bun Tin-Hungh. Gorngv ninh maaih maengc, Tin-Hungh bun yie benx dauh fu'jueiv, benx nyei fu'jueiv, Tin-Hungh bun liouh ninh maengc bun ziangh daaih bun yie aengx dorh. Gorngv Tin-Hungh buatc dauh fu'jueiv mv zeiz nyei fu'jueiv nor, Tin-Hungh dorh mingh yiem taux Tin-Hungh yie mv dangx hnyouv oc. Yie hnangv dau ninh mbuo. Liuz yie cuotv mingh daux gaux weic, daux gaux ga'nyiec, daux gaux tov Singx Lingh tengx yie haih hingh jiex nzengc oc. Ninh mbuo zuqc nzuonx nzengc biauv mingh. Nqa'haav ndorm lungh ndorm nziouv daaih aqv. Taux daaih hnangv, oix daaih mangc gaax yie dauh fu'jueiv. Oix daaih mangc gaax yie dauh fu'jueiv hnangv haaix nor daic nyei fai oc. Daic nyei fai nor, taux naaic gaengh ndaangc hnangv, mbu'ziex dauh haiz hungx hueiv nyei, mbuo yie ziangh muoc yie haih duqv njormh yie ziouc, yie mbuo gaengh jiez sin, haiz mbu'ziex dauh hungx hueiv nyei, Oi, haeqv daic dorc mbuo nyei meih naaic. Yie mbuo ziouc, i hmuangv ziouc jiez sin daaih naaic gaax zoux nyungc naaic. Hmuangx duqv mangc jienv duqv daic nyei aqv, meih dauh fu'jueiv naaic duqv haih nangh aqv. Ih ndorm jiez sin daaih naaic fongv zien naaic, njomc nyei njomc nyei naaic nyienz naaic. Haeqv daic dorc mbuo nyei naaic, ging dorc ging maiv doic aqv nor. Mbu'ziex dauh ninh mbuo daaih hnangv naaic gorngv joux waac liuz ninh gorngv, Ih hnoi yie naaiv mingh dorc mbuo ging hiuv duqv gorngv meih mbuo nyei Yesu naaic ging ziangh baeqc baeqc naaic ging henv haic oc, maaih lingc maaih fingx oc. Ging, yie naaiv mingh mbuo ging gorngv doqc ninh mbuo mv duqv oc nor. Yie haiz longx hnyouv gorx oc, mbuo hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv sienx longx nor, hnoi gaav yie muangx ninh mbuo naaic yie cuotv mingh zoux dorngc gan jienv ninh loz-maengc nyei oc. Ninh mbuo muoz-doic haaix dauh yaac gorngv yie cuotv mingh zaangc mienv naaiv, yie ziangx mienv naaiv, yie zoux nyungc nyungc aqv oc. Yie daaih hnangv haaix yie nangh daic gorngv yie mv haiz yie daic ga'baac nangh ga'baac yie dauh fu'jueiv bun Tin-Hungh oc. Yie ging mv zipv, yietc mv ging mv muangx ninh mbuo. Ninh mbuo ging buatc taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic yiem naaic daaih oc, yiem naaic daaih ninh mbuo daaih naaic mv gih borqc yie mbuo nyei sienx fim, dongh yie sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo daaih naaic mv gih borqc, ninh mbuo daaih naaic hnangv mbuo gorngv tengx jienv yie, tengx nyei Tin-Hungh oc. Taux ih hnoi oc, yie mbuo naaiv laangz ninh mbuo daaih naaic lomh se lomh buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem taux nyei maengc, dongh nyei m'zing, aengx taux jienv nyei bieqc naaic wuov hnangv naaic. Hnangv naaic nor gengh mienh muoz hnangv nor, ceng Tin-Hungh oc, gengh ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo oc, bun taux dorh lai nyei maengc. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, zeiz nyei yiem hnangv jangx dorh lai gorngv nor, yiem norm ziangh hoc naaic dorh lai mbuo nyei, yiem dorh lai nyei laangz naaic maaih dorh lai ganh nduqc dauh jiez gorn sienx Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo buatc gorngv mbuo jiez gorn gan longx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaic, mbuo yaac zuqc ging borqc Saadaan mv oix bun mbuo, Saadaan mv oix bun mbuo daaih hiuv duqv Tin-Hungh, mv oix bun mbuo duqv njoux yiem Tin-Hungh. Ninh oix tor jienv mbuo, ninh oix ndoh jienv mbuo. Hnangv naaic nor jiex nzunc mbuo oix dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh, mbuo haih buangh seix hnyouv nyei jauv oc. Saadaan ninh oix tor jienv mbuo, mv bungx mbuo, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mv dungx nyiemc suei oc. Mv dungx nyiemc suei aengx da'nqaang bun aengx zoux mienv nyei nor. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev bieqc daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Bieqc taux njang yaac mbuo mv dungx aengx bieqc hmuangx. Hnangv naaic nor mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz bun mbuo gan longx Tin-Hungh mv gunv zeiz nyei mbuo zuqc seix hnyouv zuqc jiex nzunc oc, mbuo zuqc seix hnyouv nyei jauv hnangv dorh lai nor zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv gengh hniev haic. Mv baac dorh lai hnangv nor, nanv wuonv, sienx wuonv maiv guangc Tin-Hungh liuz mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv haaix nor dorh jangx dorh lai gorngv oc, ninh nyei fu'jueiv, ninh sieqv naaic wuov oc, zungv mangc jienv daaih biei biauv hnoi zungv maiv qaqv mv haih jiez sin aqv, bueix jienv. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo buatc taux gorngv naaiv gengh zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv oc. Mienh muoz, mbuo jiex nzunc mbuo buangh zuqc seix hnyouv jauv mv dungx suei oc. Kaux wuonv Tin-Hungh, nangh daic hnangv jangx dorh lai gorngv nangh daic yaac fungx bun Tin-Hungh mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh mbuoqc zaangc orn, mbuo fu'jueiv yiem Tin-Hungh mbuoqc zaangc orn yaac gunv fungx bun Tin-Hungh liuz, yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo hnangv nyei gorngv Tin-Hungh seix liuz mbuo, Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo, Tin-Hungh ganh oix njoux mbuo oc. Dongh mbuo fiev duqv nyei ziangh hoc Tin-Hungh mv guangc mbuo, Tin-Hungh oix njoux mbuo hnangv dorh lai nor buatc duqv Tin-Hungh njoux oc. Ninh ganh nyei maengc, dorh lai ganh nyei maengc liuz caux jienv ninh nyei sieqv naaic duqv Tin-Hungh tengx zorc. Hnangv gorngv nor muonz zungv kouv mv haih mv baac ndorm Tin-Hungh tengx ninh, ninh jiez sin daaih, ninh haih maaih qaqv, haih nyanc ga'naaiv, haih cuotv ndau klau nyienz a'njaauk aqv. Hnangv nor mienh muoz nor ceng Tin-Hungh oc, gengh ceng Tin-Hungh. Mienh muoz, mienh muoz oc, yiem naaiv fiev daaih camv gorqv, ninh mbuo gorngv gengh laengz zingh yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, gengh tengx la'laaix haaix nor yietc zungv yaac caux jienv a'hneiv yaac duqv orn hnyouv yiem dorh laaix nyei maengc. Hnangv naaiv nor gengh zien nor aengx maaih ziex nyungc nyei dongh yie duqv muangx duqv muangx dorh laaix dongh buangh nyei ging borqc mv gunv muoz-doic oc, yaac ging borqc oc, maa yaac ging borqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih zanc maa ging borqc gorx, ih zanc maa daaih sienx Tin-Hungh yaac oc, maa gorngv hiuv daaih sienx Tin-Hungh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Laaix yie gorngv yie naaic gorngv maa sienx Tin-Hungh nyei fai, dongh jangx ndau wuov haaix gorngv ndau wuov njiec fai, puix fai heuc hiuv ga'naaiv nor, dongh ndau wuov domh nauz, domh nauz sienx Tin-Hungh nyei fai oc. Gengh gaengh oc, ih zanc mv deix taux ninh mv longc ko nyei oc, hnoi dongh ai to daaih lorz yie naaic, yie mv duqv lapv, fai yie mingh gox ninh oc, yie mingh gox ninh liuz lapv oc. Hnangv nor yie aengx bangc naaiv deix qangx, dongh ninh mv longc nor, laaix aengx gorngv kuv fienx nyei jauv bun oc, haih domh nauz haih daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor aeqv, laengz zingh oc, dongh wuov dorh laaix buangh nyei ziex nzunc oc, wuov gunv gengh zien mv oix, mv zeiz gorngv mbuo wuov oix bun dorh laaix gorngv liuz oix mangc piex mangc gorngv mbuo nyei muoz-doic, mv baac oix bun benx nyungc zeiv gorngv dorh laaix mv baac oix zuqc nangh nangv nor oc, aa maa yaac nqemh dorh laaix sienx Tin-Hungh yaac hnangv nor liemh fu'jueiv yaac mv tengx mangc mv tengx goux nor oc. Liuz muoz-doic yaac hnangv nor, maaih qangx muoz-doic yaac oix daaih mborqv nor, nangh nangv gorngv deix dien nangh nangv nor dorh laaix. Yie sienx Tin-Hungh nyei norm ziangh hoc naaic se mbuo muoz-doic gaengh bieqc hnyouv oc, nyei maa ninh yaac gaengh bieqc hnyouv. Ninh se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic hnangv mbuo gorngv nor, taux ziangh hoc nor jiex deix naaic mbuo yaac mv haih tengx nor dorh qaux, ninh mbuo yaac maiv ziangh hoc, ninh mbuo yaac mbuo nor haih duqv nyanc mbuo oc. Ninh gorngv, haaix zanc gorngv bieqc lomh mbiorqc nyei fu'jueiv naaic ninh mv maaih ความหวัง oc, ninh gengh ninh mv laengz gorngv ninh haih duqv nyanc mbuo. Ninh gorngv hnangv haaix ninh yaac mv bun mbuo youc ninh zoux maa. Hnangv nor ga'baac ninh yaac mv bun mbuo zoux maa liuz ninh, yie yungz gu'nguaaz yiem hlaax i dauh ninh yaac mv zorc oc, ninh yaac mv mangc mbuo zoux haaix nyungc ninh yaac mv wuov nor oc. Liuz ninh yaac mv ziangh horh, ninh yaac mv gox yie oc. Mbuo ganh yiem hlaax yie ganh oix zuqc liuc leiz mbuo ganh nzengc, mv gunv gorngv nzoux sorng-beu, mv gunv gorngv lorz lai-hnaangx, zorqv lai-hnaangx haaix, liemh jienv mbuo hmuangv doic yietc gu'nyuoz ทุกอย่าง mbuo yiem hlaax mbuo zuqc zoux nzengc oc, deix nyei jauv. Mv baac Singx Lingh, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh beu jienv yie, bun yie mv maaih haaix nyungc baengc oc. Dorn yie yiem hlaax yie zuqc zoux nyungc-nyungc, mv baac yie mv maaih nyungc baengc, yie gengh dorh-ziec haic Tin-Hungh. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv njoux jienv yie oc, gox jienv yie. Liuz mv gunv gorngv mbuo maaih nqox, mv baac nqox mv gox mbuo, domh mienh yaac mv gox mbuo, mv baac mv benx nyungc oc. Tin-Hungh zorc jienv mbuo taux ih hnoi yaac gengh maaih qaqv nyei liuz. Nyei gorx ninh yaac mv bieqc hnyouv, nyei dorc ninh yaac mv bieqc hnyouv oc. Nyei dorc naaic ninh mv bieqc hnyouv. Zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh daaih ninh gorngv butv norm juangv, ninh yaac hemx yie gorngv laaix yie sienx Tin-Hungh, laaix yie sienx Tin-Hungh mienv mingh muoqv ninh mbuo, mienv mingh muoqv ninh mbuo, zoux ninh mbuo butv baengc oc. To daaih hemx yie, haaix nyungc waac hemx yie nzengc, gorngv mbuox ninh mbuo, mv benx nyungc. Baac meih mbuo laaix yie sienx Tin-Hungh, meih mbuo butv baengc, meih mbuo hemx ninh mbuo, yiem hnyouv gunv hemx oc, gunv hemx, mv benx nyungc. Sienx hemx yie ndongc haaix camv, mv baac nyei Tin-Hungh tengx yie zipv jienv, tengx yie orv jienv oc. Hemx nyei waac, joux waac naaic se mv zuqc yie oc. Yie hnangv mbuox ninh mbuo gorngv gunv hemx, gunv hemx, hemx lorqc, meih mbuo haiz kuh yiem hnyouv mbuo gunv hemx, hemx, hemx haaix camv meih mbuo gunv hemx oc. Yie zipv duqv nyei oc. Yie muangx yie daaih ginx meih mbuo hemx oc. Dongh norm ziangh hoc yie zuqc gox nyei gorx gauv dauh kov nyei oc. Nyei gorx gauv ninh se benx มะเร็ง มะเร็งปอด daaih liuz yie zuqc gox, yaac zuqc mingh mingh daaih daaih nyei gox yie dauh gorx oc. Liuz mv baac yaac zuqc ndon muoz-doic hemx. Liuz nyei gorx-loz dauh muangx nyei dorc naaic gorngv laaix yie sienx Tin-Hungh liuz mienv muoqv ninh, mienv zoux ninh butv baengc yiem ndiev zien lorh oc. Ninh zoux gong ndiev zien lorh. Nyei gorx-loz gorngv njiec yie sienx Tin-Hungh naaic hoic ninh mbuo zoux mienv ninh biuv nyei dorc naaic kov haic yiem, yie cuotv yaac mv kangv cuotv, ninh daaih mborqv oc, mborqv yie oc. Yie mv hiuv duqv gorngv yie dorc nyungc. Yie yiem guaix gorngv, yie yiem jiex nyei gorx-gauv nyei biauv, yie gox nyei gorx-gauv nyei, ninh gorngv daaih naaic gaax nyei gorx nyaam gorngv naaic gaax yie yiem haaix, nyei gorx nyaam gorngv ninh yiem maengx hmuangv buo duqv lai lorqc. Naaic gaax coux nyungc, yie oix daaih mborqv ninh, yie bun ninh njaaux daaih ninh. Gorx nyaam gorngv naaic gaax ninh, coux nyungc naaiv oix zuqc njaaux ninh, ninh mv zoux nyungc bun meih mbuo nyei, buatc ninh nongx nongx nyei oix zuqc njaaux hemx ninh. Ninh sienx Tin-Hungh, yaac ninh sienx Yesu liuz, mienv daaih zuqc mingh muoqv naaic hnangv, ndiev za'lorh hnangv, dongh zoux naaic hnangv, ih hnoi yie njaaux daaih ninh oc. Nyei gorx nyaam gorngv mbuox yie gaanv biaux aqv, laaix muoc, mv zeiz zoux nziaauc, gengh mborqv meih ih hnoi. Nyei gorx nyaam daaih naaic tengx yie laanh jienv nyei gorx leiz bun yie tiux cuotv yiem haav bung nor hmuangv kuo mingh oc. Liuz maaih norm lomh mbiorqc nor, lomh mbiorqc nor ninh yaac hlo nyei, yaac mbiorqc mbiorqc nyei, aengx hmuangx deix oc, ประมาณ yietc tumv naaic nziemx oc, nziemx aqv. Yie daaih naaic tiux bieqc norm mbiorqc mingh, gu'nyuoz mingh bingx jienv oc. Bingx jienv ninh ziouc huing gau naaic biauv, mangc haaix ndau mv buatc yie, liuz yie bingx jienv naaic mv buatc yie, ninh ziouc naaic nzuonx. Yie jiex daaih liuz gorngv, nyei ga'nyaam naaic gaax ninh buatc nyei, ninh gorngv mv buatc nyei, duqv tiux jiex haaix ndau nyei, mv hiuv nor oc. Mbuo hitv naaic mbuo daaih haiz gamh nziex gau, cin-cin nyanc nyanc nyei, dangh ninh lorz buatc mbuo liuz mbuo haaix nor zoux ni nor oc. Mv baac daaih bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, ninh gengh mangc mv buatc yie, mbuo norm nzomz mbiorqc hnangv, baiv norm nzomz mbiorqc hnangv, bun yie torngv duqv yie mbueic hnangv oc. Mv baac ninh beiv mangc mv buatc yie. Liuz ninh nzuonx ndiev biauv nyanc liuz, nzunc hnoi nqa'haav yie maiv doic nzuonx ndiev biauv bueix, gorngv dongh naaic yie taux yiem ninh taux ndiev taux ninh juangc biauv, taux nyei ga'loz juangc biauv oc, i baac daaih gox nyei gauh hnangv. Liuz yie maiv doic nzuonx bueix biauv muonc, yie ziouc tov mbuox nyei ga'nyaam gorngv yie bueix mv jiex aqv oc, yie bueix mv jiex, yie maiv doic nzuonx, gorngv nzunc mingh dangh ninh mbuo mborqv yie nor oc. Naaiv se dongh yie sienx Tin-Hungh daaih oc, nyei muoz-doic mv bieqc hnyouv nor se ziex nyungc nyei oc, nor se daaih hnangv naaic. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun yie, yie yaac kang jiex yaac kang oc, Tin-Hungh gox jienv yie, beu jienv yie nyei oc. Wuov, mv baac liuz setv mueiz dongh a'jang wuov da'lai gorngv oc, wuov a'dorc yie ndiev se lorh wuov, ninh gorngv nqemh dorc sienx liuz Tin-Hungh mienv mingh muoqv, muoqv ninh, ninh butv hnyouv baengc nor lorqc, nqa'haav setv mueiz ninh butv hnyouv baengc. Nqa'haav ninh mbuo nzuonx daaih zuotc gorn, ninh mbuo maaih gu'nguaaz oc, maaih gu'nguaaz faaux fim duqv 2 hlaax nyieqc oc, liuz butv gu'nguaaz baengc oc, mv zeiz mienv muoqv oc. Naaiv nor yiem ndiev se lorh oc, wuov maanc doic zungv maaih gu'nguaaz yiem daaih butv baengc kouv aqv. Gorngv daaih wuov daaih nor, gorngv nqemh laaix laaix sienx Tin-Hungh liuz mienv mingh muoqv. Hnangv naaiv nor dongh yie mbuo lengc jeiv nyei gorngv naaiv, gorngv taux naaiv deix gorngv da'lai nyei mienh muoz haiz fai maaih haiz nor mv zeiz naaiv, yie mbuo mv zeiz gorngv daaih weic gorngv oix mangc piex fai nor, mv baac lengc jeiv nyei gorngv daaih weic oix bun ninh, da'lai gorngv da'lai ninh gengh mv gunv ninh sienx longx Tin-Hungh, mv gunv ninh buangh haaix nyungc ndongc haaix seix ndongc haaix kouv, mv baac ninh mv guangc Tin-Hungh oc. Mv guangc Tin-Hungh ninh yaac gengh nanv wuonv sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor mbuo gengh laengz zingh haic oc, laengz zingh haic. Mienh muoz gengh oc, laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv oc, gengh zingh ginx nyei waac gengh longx haic oc, bieqc taux naaiv. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz oc. Liuz hnangv naaiv nor mbuo muangx da'lai da'lauh nzunc mbuo muangx deix dauh oc, gorx oc, wuov loz ziouv gorx mangc gaax, jangx hnangv jangx wuov da'lai duqv gorngv deix hnangv naaiv nor. Gorx oc, zinh ndaangc haiz gorngv gorx benx yietc dauh ga'naaiv waaic oc, gengh waaic nyei. Hnangv haaix nor waaic nor bun gorx ganh taan oc. Nor zoux deix dien, zoux deix zingh ginx gorngv gorx zuqc haaix nyungc hoic fai zuqc haaix nyungc ndoh jienv liuz ndongc haaix lauh liuz nqa'haav gorx hnangv haaix nor duqv bungx ndutv yiem naaiv deix jauv oc. Hnangv naaiv nor bun gorx taan deix oc. Ninh gorngv daaih lauh aqv, yie mv baac se daaih gorngv deix gorngv mbuo nyei loz-maengc naaic ninh daaih gengh mv benx lorqc. Mbuo mv zeiz gorngv wuov mienh mv benx, loz-maengc mv benx. Wuov zinh ndaangc wuov mbuo sienx mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh naaic, nor ninh zuqc jangx hiuv duqv taux ninh aqv, taux ninh buangh jaax daaih liuz, maaih wuov dauh, da'naaic mv gaengh maaih guaax, mv gaengh maaih wuov dauh sieqv, gaengh maaih nyei sieqv liuz da'naaic mbuo daaih ceux nyei, zinh ndaangc daaih ceux hopv diuv buov mbiaatc zoux nyungc lo haaix, mbiaatc naaic faix, mbuo duqv nqemh faix aqv, mbuo longc njunh hlo deix, hlo yaac zoux gorngv mv gaux aqv, daaih zuqc zorqv aqv, in-ndongh daaih buov, buov gau in-ndongh buov nzengc aqv, mingh nzaaux mienh nyei, mingh nzaaux mienh nyei mbiaatc daaih, wuov ninh buov nzengc wuov daaih dapv in-ndongh. Gorngv buov mbiaatc mienh naaiv hiuv lorqc, buov in-ndongh mienh naaiv hiuv nyei. Gorngv mv buov naaiv hiuv, fai yie zoux nzengc daaih. Liuz aengx caux dongh yie wuov waaic diex nor ziangh hoc naaic, ninh daux gaux daaih naaic, mbuo jangx zuqc duqv a'meix daaih oc, wuov duqv mbuo sieqv meix daaih liuz, daaih naaic yie se mv gaengh guangc nyei loz-maengc. Yie se hopv diuv caux doic mienh mborqv jaax ndau, daaih naaic nyei zien-zien nyei biauv naaic yiem huaav huic nyei oc, huaav Wangv Paic wuov. Liuz yie ganh daaih, yie ganh daaih lov daaih naaiv liuz, daaih zoux gong naaiv, zoux nyaanh, zoux nyaanh daaih buangh zuqc yie maaih dauh gorx yie jiex Mbanc Paeqv. Liuz พอดี yie mingh mv taux jiex. Liuz daaih naaic mbuo maiv nyaanh liuz, ninh mbuo dorh duqv mbuo taux naaiv hnangv. Liuz yie oix zoux gong naaic daaih taux naaiv hnangv, mingh taux jiex mingh mv duqv, mbuo mv maaih cie, mv maaih รถเครื่อง, mv maaih nyungc. Liuz mbuo njiec naaiv daaih liuz yiem naaiv liuz caux gorngv ninh mbuo maaih ba'liangh, ninh mbuo zuqc lapv mbuo njiec daaih zoux gong, zoux gau gong duqv 1 hnyangx, 1 hnyangx nyei dorngx bei. Dongh naaic ndaangc naaic mbuo se hopv diuv buov mbiaatc hnangv, gaengh hiuv duqv ndie-biouv nor naaic mv hiuv, buov wuov ndie yaac maah naaic mv gaengh hiuv. Zorqv diu laaix hopv nquin daaih caux doic mingh ndau mborqv jaax hnangv wuov la'haaix, janx-buoz miuc daaih mbuo daaih baeng nzuqc mingh haqv la'haaix yaac maaih, ninh mbuo haqv mbuo yaac maaih. Daaih nyauv laaix dongh wuov zanc loz-maengc naaic liuz, daaih se laengz zingh nyei Tin-Hungh dongh laaix oc, ninh daux gaux dongh naaic yie duqv a'meix aqv. Mv baac se daaih ceux nyei daaih hopv diuv buov yaac zoux nyungc mborqv jaax maaih haaix ndau maaih daaih mingh nyei, banh doic mingh heuc mingh ninh mbuo mingh nyei. Mv baac ninh se daux gaux peuc yie duqv, mbuo dongh ndaangc naaic, dongh ndaangc naaic mbuo mv hiuv lorqc, mbuo mv hiuv gorngv daux gaux mv daux gaux, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor naaic mbuo yaac mv hiuv, gorngv mbuo hnyouv daaih mv eix. Daaih gorngv maaih hopv diuv ndau nor mbuo mingh aqv. Ninh mingh doic mingh ndau mbuo mingh aqv. Ninh dongh mbuo hiuv duqv deix daaih haiz ga'sie ninh daux gaux daaih mbuo, daux gaux peuc mbuo, bun mbuo daaih lauh haic aqv, i buo hnyangx aqv, dongh nor ziangh hoc naaic duqv i hnyangx nor. Daux gaux peuc yie naaic, yie gorngv daux gaux hnyouv laaic, yie zungv hiuv duqv meih nyei daux gaux hnyouv ga'naaiv. Ninh gorngv, Ni, dongh wuov deix fin-saeng mbuo daaih aqv, ninh mbuo daaih lorqc, ih jangx ninh daaih. Ga'naaiv naaic yie se hopv diuv zoux hnyouv nyei, mv baac daaih mv baac yie daaih buatc, ธรรมดา nyei, mienh ninh mbuo daaih buatc hnangv naaic, mbuo daaih buatc hnangv naaiv nyei. Yie daaih taux caux mbuo gorngv gorngv waac, heuc mbuo zueiz wuov nor, mbuo mv oix zueiz aqv, mbuo hiuv nyei, mbuo nyaiv nyei, dongh naaic naaic mbuo aengx buov deix biouv nyei. Ndongc muoc maaih mbuo aengx zorqv norm muoc hopv waan njiec gopv jienv deix bun dien m'zing cuotv hnangv. Mv buatc camv nzunc nyei liuz, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh naaic mbuo fingx maiv za'gengh waaic nyei, mv baac mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh daaih mbuo se daaih caux nziaauc deix baav nyei, daaih mv hnangv mienh wuov nziaauc lauh, nziaauc deix baav. Liuz mv baac se maaih norm ziangh hoc se maaih lai ninh daux gaux daaih duqv i hnyangx lengh ziouc maaih ninh, ndau maaih loz-siouc gorx mbuo caux wuov พี่ทอด mbuo oc, yiem nyic guoqv wuov ninh mbuo daaih liuz, daaih lorz yie nziaauc. Ninh gorngv, Ov, meih mienh muoz daaih nziaauc aqv, daaih laaic mangc gaax naaic. Nyei mienh muoz yaac maaih nyei, yiem nyic guoqv yaac mv zeiz dongh naaic. Ninh daaih taux nziaauc nor, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, yie haiz hnyouv eix nyei naaic. Mbuo ninh yie mv nangc waangh naaic, yie gorngv liuz yie mingh aqv. Mbuo aengx faaux dorc, faaux bieqc jiex lomc aqv. Faaux jiex lomc mingh liuz, mbuo daaih buov mbuo nyei ndie-biouv, zungv haiz gauh yaauc deix yiem biauv nyei. Camv nzunc deix aqv, liuz ninh ziouc mbuox yie, อย่างน้อย meih yiem nzunc biauv maah, wuov yiem nzunc biauv naaic, mienh cingx maiv, meih mv duqv caux yie mbuo juangc jauv mingh huaav. Ninh mbuo zoux dongh naaic naaic, haiz gorngv bieqc เข้าค่าย naaic, bieqc wuic naaic, yie mv hiuv duqv lorqc. Dongh naaic naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv bieqc wuic bieqc hnyouv, mbuo mv hiuv liuz. Ninh heuc yie daaih caux ninh nziaauc naaic, yie caux yie zueiz nziaauc dangh liuz, yie daaih mingh aqv. Yie gorngv, Hnangv naaic mbuo maanc nziaauc, yie mingh aqv. Yie daaih mingh aqv. Liuz nqa'haav nzunc aengx caux doic daaih hopv diuv daaih lorqc. Dongh chuangv naaic, liuz nqa'haav aengx maaih aengx daaih nzunc, ninh gaav natv jienv deix daaih i naaiv tieqv daaih nzunc nor, aengx daaih taux daaih aengx caux gorngv waac nziaauc nor, mbuo hiuv loh. Ninh gorngv วันที่ 18 daaih nor, mbuo daaih hiuv duqv 16 hnoi, mbuo nor maaih dorngx mingh, zuqc lorz dorngx gorngv mbuo mingh nor. 17 hnoi, jangx duqv loh, njang hnoi yie zuqc faaux cuotv maengx mbom gaeqv deix mbiec. Ninh mbuo gaeqv taux aqv. 18 hnoi nziouv nyei yie daaih jiez sin mingh ndaangc aqv. Mv baac ninh mbuo taux daaih caux jienv fin-saeng mbuo, caux jienv sieqv dorn ninh mbuo gorngv waac la'haaix zoux ninh mbuo nyei lorqc, mbuo daaih mv mingh aqv. Liuz nqa'haav รอบสุดท้าย nzunc ninh mv mbuox yie, ninh mbuo ziouc haaix natv mi'aqv. Natv nyei วันที่ 11 daaih nor, naaiv ih hnoi zungv jangx ที่ 2 ที่ 3 nyei, hnangv naaic ninh mv mbuox daaih. Ninh gorngv deix mienh daaih aqv, ninh gorngv hiuv lorqc. Daaih wuov zanc ninh mbuo maanc mbuox nor, yie daaih a'hneiv oc, yiem biauv naaiv, caux jienv doic ndau hopv diuv ndau nziaauc loh, nziaauc nziaauc nyei gau. Hnangv hnoi buatc ninh yaac mv mingh haaix ndau, buatc ninh zorqv wuov meih nyiex jienv, naaic zuqc hnyouv laeh, naaic meih jiex jangx duqv yietc hnyangx lengh deix, yietc hnyangx lengh deix hnangv. Naaiv liemh zeih buatc taux ndau, tov bingx bingx hingh nyei, mingh mingh mv duqv nyei, maaih nduqc norm gaengh nyei, duqv nyei biauv, cuotv yietc cuotv mv duqv nyei. Nor zoux laeh, ninh gengh mv mbuox yie, mv baac da'geh haaix caux ninh oix mborqv ninh haic, mv baac jiex gau gengh mv mbuox. Baac cuotv cuotv gaengh hnangv wuov deix fin-saeng aqv, zuqc taux ndau jauv aqv. O, zorqv yie oc, longx nyei fai? Tov naaic mbuo hnangv nor mingh duqv hingv naaic, zungv buatc yie mbuo nyei, bieqc daaih, daaih nzunc dongh naaic. Liuz heuc caux jienv gorngv waac lo haaix nziaauc, nziaauc liuz ninh mbuo dongh naaic mv gaengh gorngv taux heuc mbuo sienx Tin-Hungh lorqc. Heuc mbuo caux ninh mbuo muangx waac, muangx ninh mbuo nyei naaic, อธิบาย ninh mbuo porv mengh porv bun mbuo gorngv mbuo zuqc zoux mienh longx mienh hnangv wuov, yie gorngv nyei hnyouv hnamv gaax yie hnangv naaiv zuqc zoux longx laeh. Zingh wanc yie zuqc zoux longx haic nyei, yie daaih lorz duqv gaux yie nyanc nyanc nyei, yie mv jangx zuqc wuov yie maaih fu'jueiv maaih orqv nor, ziouc naaic yie zoux dongh nyei, yie daaih maaih nyanc nyei nor. Ninh daaih caux yie nziaauc nziaauc gau yie ziouc, ninh gorngv ninh mbuo nzuonx loh, nzuonx aqv nor. Yie sienx Tin-Hungh nyei aqv. Yie gorngv yie mv sienx, meih sieqv dorn sienx meih yaac mv sienx. Yie gorngv yie mv gaengh sienx nyei maa mbuo ni, yie gorngv nyei maa mbuo sienx nzengc aqv. Hnangv naaic meih zuqc sienx aqv. Yie gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Gorngv meih gengh hiuv deix, deix wuov taux ziangh hoc yie maanc mbuoqc laai mbuox meih maah, mbuo laaic duqv sienx Tin-Hungh naaic se maaih hnyouv fai yie เข้าใจ gorngv ninh mbuo dorh yie mingh nyanc hnaangx fai nor. Mv baac hneiv nyei hnangv naaic, naaic gaax haaix zanc ประมาณ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ maanc daaih buangh naaic, yie baac yie hnyouv biaux haic lorqc. Njang gorngv dongh chuangh naaic mbuo se daaih nyanc nyei, mv baac mbuo hnyouv mv bei aqv. Nqa'haav duqv 1 อาทิตย์ lengh deix 2 อาทิตย์ naaic gaax ninh, meih haaix nor gorngv heuc mbuo mingh ndiev buangh ga'naaiv naaic, ninh mbuo heuc mbuo mingh buangh naaic, mingh buangh ndiev wuov Muoz-Naanc gu'nyuoz, ndiev wuov domh mungv gu'nyuoz. Liuz maaih yie wuom wuov dongh wuov สะพานน้ำน่าน wuov. Yie เข้าใจ gorngv mbuo daaih ninh dorh mbuo mingh nyanc hnaangx naaic, bei zoux hnyouv bei naaic, ninh gorngv naaic heuc mbuo mingh naaic naaic. Liuz nqa'haav ninh gorngv, yie daaih taux naaiv daaih liuz, dongh naaic nzunc naaic daaih taux biauv daaih gorngv, meih zuqc sienx Tin-Hungh oc. Meih sieqv dorn korv-lienh naaic, meih sieqv dorn ninh daux gaux meih dongh naaic naaic duqv 4 hnyangx aqv, duqv 4 hnyangx aqv, bieqc ปีที่ 4 aqv. Liuz mv baac yie se เริ่ม janc mv nangc haaix biaux lorqc, mv baac hnyouv bieqc deix, mbuo ninh daaih maac nyei liuz, mv baac mbuo se hnyouv bieqc deix hnyouv nyei gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Liuz gorngv, meih daaih mangc aqv, mangc daaih yie mbuo oc. Yie mbuo daaih, yie caux jienv ninh mbuo yie naaic nziaauc gaax liuz, liuz ninh dorh jienv mingh taux ndiev mungv gu'nyuoz liuz, naaic gaax yie sienx Tin-Hungh nyei. O, yiem biauv ninh naaic gaax sienx Tin-Hungh nyei. Yie gorngv, ninh naaic yie, yie gorngv, hnangv naaic meih mbuox ninh mv gaengh sienx nyei, yie mangc mv gaengh oix sienx lorqc. Ninh gorngv, sienx maah! Meih mv sienx yietc taux zanc meih mv haih bienh meih nyei maengc, meih nyei wuov maengc mv haih tiuv, mv haih tiuv meih eix leiz sienx maah! Naaic hnyouv naaic, gorngv sienx liuz naaic se hnangv nor, se maaih hnyouv fai naaic. Ninh gorngv naaic, gorngv sienx naaic aengx mingh buangh jaax ndiev maengx mungv naaic, dongh naaic daaih caux jienv mingh mungv liuz, liuz daaih yiem ndiev mungv nziaauc mangc liuz, o, hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh naaic se hnangv naaiv orqc. Naaic mv baac mv gaengh duqv sienx lorqc, mangc o, naaic se naaic maah, naaic ziouc nzuonx aqv. Nzuonx biauv daaih liuz, aengx daaih caux doic mingh naaiv mingh wuov liuz, nqa'haav natv benx buo nzunc nzunc liuz, ninh mbuo heuc mingh bieqc wuic oc. Bieqc wuic huaav, bieqc wuic huaav wuov, hien fin gorx mbuo nyei laangz lorqc. Daaih ih jangx ครั้งแรก wuov, Namh Luqv wuov, yiem โรงเรียน wuov, duqv 20 hnyangx aqv. Ziepc lengh 20 hnyangx aqv, dongh naaic paanc daaih oc. Naaic se gorngv taux wuov mbuo nyei wuov loz-maengc wuov liuz, ninh ziouc gorngv, mingh huaav nziaauc aqv, huaav maaih mienh camv nyei. Mbuo dongh naaic mbuo yaac mv maaih cie maiv hnyouv orqc, maaih duqv kuangv yaac mv maaih, ndau fu'jueiv geh nyei ga'naaiv yaac mv maaih, จักรยาน yaac mv maaih. Ninh mingh se mingh. Dongh naaic mbuo se haiz dingh dien, dingh dien dien biouv, mv baac dingh nyungc mbuo mv dingh. Mv baac haiz jangx bieqc duqv deix mienh nyei ndongc muoc, mv baac mbuo se waan duqv faaux deix dien aqv. Gorngv ninh mbuo daaih maac gorngv naaic, deix fin-saeng daaih maac gorngv naaic, mbuo zungv mv maaih ziangh hoc gorngv duqv buoqv nongx aqv. Waan dongh nyei muoc, mv baac se waan duqv faaux deix dien, mangc duqv buatc dien mienh aqv. Mbuo se laengz zingh nyei oc. Dongh naaic ninh heuc yie mingh huaav naaic, yie mingh taux huaav Sen Fin Gorx mbuo dongh naaic, mv baac gaax hiuv duqv Sen Fin Gorx mbuo. Mingh taux huaav ninh mbuo laangz naaic, dongh yiem โรงเรียน wuov. O, mingh taux mienh camv daic se mbu'ziex dauh zorqv buoz, heuc mbuo nanv buoz, mbuo dauh buangh jaax nor nor, yie hnyouv hnamv, nyei dongh yie nyei สังคม dongh yie yiem daaih yie mbuo deix biouv doic naaic, buatc doic zungv zuqc bingx nzoih, zungv nzengc heix mienh buatc nzengc mbuo zuqc bingx nyei, zungv buatc mienh buatc mbuo oc. Mingh taux naaic mienh camv nqoi benx ziangh baeqv nyei nanv buoz, hlo faix mbu'ziex dauh, mv gorngv ninh mbuo maaih nyaanh ndongc haaix, ninh mbuo nongx ndongc haaix, mv haiz ninh mbuo gorngv mangc mbuo mv jiex nyei. Daaih yiem naaic daaih zoux nyei hnyouv naaic haih bieqc ninh ni. Liuz biauv ninh gorngv, meih hiuv nyei, yie daux gaux meih 4 hnyangx nyei, meih se gorngv hiuv ih hnoi jangx buatc meih wuov, buatc meih jatv deix hnangv, caux doic jatv deix hnangv. Naaiv yie gengh bieqc ninh nyei forqv. Liuz daaih naaic mangc gaax sienx nor, maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Liuz nqa'haav ninh ziouc mbuox yie, baac mv nzunc ninh mbuo gengh natv mingh ndiev mungv aqv. Ninh yie naaic yiem biauv ndaangc oc naaic, yiem biauv hitv njang hnoi hnangv hnoi ninh mbuo daaih, daaih liuz dorh mbuo mingh ndiev naaic. Ninh deix wuov, พี่ทอด baac พี่ทอด caux wuov, Jesse oc, Jesse mbuo caux หมอ Linda mbuo wuov, njang ninh dorh yie taux naaic daaih liuz, o, ninh mbuo taux naaiv daaih liuz, nzunc yie baac nyei hnyouv baac dangh gaengh eix lorqc, hnyouv hnangv haaix eix, mv baac laengz zingh nyei dongh wuov ninh mbuo taux daaih ninh mbuo aengx daaih buangh yie gorngv naaic hnangv nor, hnoi mingh mingh wuov wuic hnangv nor yaauc nyei, nzueic nyei. Mbuo liemh zeih jangx taux wuov nzengc, mv jangx taux dongh wuov oix hopv nyanc nyei ga'naaiv, mv gorngv mbuo oix hopv diuv wuov buov yaac mv jangx yaac ndaangc mbuo nanv jienv, nanv jienv yaac buov ninh mbuo taux daaih doi guangc mv hingh dapv duqv mbuoqc nzengc. Liemh hnyouv mv dapv, hnyouv mv zoux daaih dapv jienv liuz mbuoqc. Wuotv guangc dapv jienv liuz mbuoqc liuz, ninh mbuo taux daaih caux ninh mbuo nziaauc gorngv liuz, nziaauc dangh ninh ziouc gorngv heuc sienx aqv. Yie gorngv mbuox ninh, sienx se sienx maah, hnangv mbuo zoux lorqc, daaih camv nzunc aqv. Ziouc caux jienv laaix, ziouc caux jienv ninh mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo dorh yie sienx. Sienx liuz, ninh mbuox yie hnangv naaic sienx liuz naaiv, naaic gaax yie liemh jiex leiz nyei aqv. Yie mv hiuv gorngv jiex leiz nor, ninh gorngv jiex leiz dongh hnangv yietc gorngv wuov, ninh mbuo gorngv yietc jiex leiz wuov, meih hiuv lorqc, gorngv meih ei hnyouv ei naaic, caux jienv mingh. Sienx liuz naaic, zuqc jiex leiz aqv naaic. Yie gorngv, tengx meih, meih mv sienx, meih mv jiex, meih mv benx hnyouv daaih. Gorngv meih ei nor, meih hnyouv ei naaic, sienx aqv. Sienx liuz jiex, jiex liuz naaic, meih nyei loz-maengc wuov, dongh meih ceux zuqc meih nditv zuqc hnyouv lo haaix naaic, Tin-Hungh tengx meih nzengc nyei hnyouv hnamv. Gorngv benx mingh duqv liuz yie mv baac oix nyei, hnangv yie mv baac maiv nyaanh maaiz aqv. Zanc naaic nyaanh nzengc aqv, gong yaac nzengc aqv, maiv gong maiv zoux, maiv nyaanh maiv nor, mingh hnyouv hnamv, hnyouv hnamv maiv daaih mv mbuox ninh mbuo lorqc. Naaiv naaic dorh jienv mingh taux ndiev, sienx liuz dorh jienv taux ndiev, mungv mingh liuz, bieqc aengx bieqc wuov ninh mbuo nyei wuov norm naan, norm naan ndoqv mingh liuz, jiex liuz leiz, nzuonx daaih, ei, gengh haiz kuh yiem nyei naaiv duqv. Ninh dorh yie mingh zoux ziemx wuom kuh yiem fai sienx liuz Tin-Hungh jiex liuz leiz kuh yiem, mv hiuv aqv. Nzuonx daaih biauv daaih nqa'haav ninh gorngv, naaic gaax haiz hnangv nor, yie gorngv, hnyouv lorqc, haiz hnyouv daaih mv hnangv yietc gorngv wuov, haiz oix zoux hnyouv lorqc, haiz hnangv haaix, haaix jangx yiem naaiv biauv jangx gapv camv daaih haiz. Ndaangc yie mbuox meih sienx Tin-Hungh, sienx ni zanc naaiv meih oix yiem biauv naaic porv hnyouv, porv Tin-Hungh goux meih aqv. Gec zeiz fai mv zeiz, mbuo mv baac mv hiuv naaic, hnangv naaic gec zeiz fai naaic. Daaih hnyouv hnamv aqv, hnyouv hnamv gorngv laengz zingh aqv ninh. Ninh gorngv mbuox yie, ninh daux gaux daaih 4 hnyangx ninh caux doic gorngv lorqc, yie mv buatc. Ninh caux doic gorngv, ninh nyei doic daaih nziaauc, caux aqv fin-saeng mbuo mv bei daaih nziaauc, ninh gorngv ninh daux gaux yie 4 hnyangx aqv, ih zanc ninh duqv buatc yie tiuv aqv, lomh jiex tiuv nyei loz-maengc aqv. Buatc ninh wuov nyiemv, yie mv hiuv, yie mingh taux muangx, cuotv taaih muangx, mingh muangx daaih naaic ninh gorngv yie, ninh gorngv yie naaic, ninh guangc zuiz yie daaih wuov, ninh mv guangc wuov yie daaih, ninh dongh yie zoux waaic laaix, zinh ndaangc hopv diuv laaix, yie mborqv ninh, caux ninh nzaeng jaax laaix wuov, maaih nyei orqc, nyei maengc wuov ndaangc naaic. Yie aengx gorngv dien jiez gorn dien wuov ndaangc naaic, yie zoux gau mv ziangh horngh naaic, buov gau wuov ndie-biouv, buov gau ga'naaiv naaic, mienh naaiv laangz zong mv baac mv lapv aqv. Mv lapv mbuo, gorngv mbuo naaic benx คน wuov maaih jaax, daaih jaax wuov dien norm laangz daaih liuz daaih zoux gong hnangv. Yaac buov gau ndie-biouv liuz mienh ndau wuov ninh ganh yaac daaih mv lapv yie lorqc. Ninh dongh naaic naaic gorngv taux dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov aax. Benx ninh zungv zorqv nyei ga'naaiv laaix zoi guangc nzengc. Yie nzuonx aqv. Yie hnamv zuqc yie nzuonx mingh, yie nzuonx taux daaih daaih, gorngv yie daaih naaic yie ganh daaih, dongh naaic yie zungv hiuv duqv jauv. Daaih hnangv yie mv haih nzuonx. Ninh zorqv nyei ga'naaiv zoi nzengc, yie mv baac hnyouv mun nyei, dongh naaic aav lamh deix sienx nor lorqc, hnyouv mun nyei, nyiemv lorqc haic. Jangx zuqc mbuo daaih zoux gong daaih aengx buangh zuqc ninh daaih, ninh hnangv naaic zoux duqv mbuo gengh hnyouv mun dingc aqv. Yaac hnyouv mun yaac zeiz nyiemv nyiemv, yaac gorngv jangx zuqc naaiv mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh, hnangv wuov mbuo gorngv mbuo mv ceux deix ga'naaiv, mbuo mv zuqc ndongc naaiv kouv. Ninh ziouc daaih ndau ninh nyei domh nauz doic mbuo daaih hnangv jangx ninh gorngv ninh nyei domh nauz wuov, domh nauz ong wuov deix wuov, se aengx buangh caux ninh mbuo nziaauc. Ninh gorngv, gorngv meih zoux ziangh horngh daaih duqv nyei fun-wei, zoux nyei fun-wei. Gorngv meih zoux mv ziangh horngh, meih mv duqv benx nyei fun-wei aqv. Yie, meih gunv zoux hnyouv, meih gorngv meih zoux duqv ziangh horngh, meih duqv yiem naaiv. Gorngv yie zoux mv duqv ziangh horngh nor, meih mv duqv yiem naaiv oc. Yie za'naaic liemh zeih jangx taux deix nzengc, dongh wuov yie sienx liuz Tin-Hungh, yie nqa'haav yie jangx taux deix nzengc, o, gengh maaih la'waih, maaih dongh ninh tengx duqv yie, tengx maiv yie dongh naaic yie waaic jiex, mv baac se nqa'haav yie duqv aengx tiuv, aengx tiuv benx wuov maaih Tin-Hungh, ninh daux gaux Tin-Hungh weic tengx yie tiuv, tiuv nyei maengc, tiuv loz-maengc daaih benx siang, bieqc siang-maengc daaih. Liuz mv gorngv ba'liangh mbuo, mv gorngv haaix dauh, mv baac dongh naaic ninh mbuo zungv mv laengz aqv, mv laengz gorngv bun gong nyei zoux. Ndau laangz naaiv daaih zoux nyaanh zoux jiem oc, dongh naaic zinh ndaangc naaic zoux nyaanh mv zoux jiem. Ninh mbuo mv bun yie zoux aqv, ninh mbuo heuc yie gunv nzuonx aqv, meih yiem haaix daaih gunv nzuonx norm dorngx aqv. Mv baac laengz zingh nyei dongh naaic mbuo tiuv liuz, dongh yie bieqc tiuv liuz, bieqc liuz Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh, ninh daux gaux gau liuz gengh Tin-Hungh zoux horngh sic bun yie haih guangc duqv ndutv deix, guangc duqv ndutv deix ndie-biouv, guangc in, guangc in mbiaatc, guangc a'jang wuov yie gorngv maaih biaa nyungc wuov, biaa nyungc naaic gengh nzoih lorqc. Mbuo mienh naaiv daaih maaih biaa nyungc nzoih aqv. Ninh jiex guangc nzengc mv deix mingh liuz aqv. Ei guangc mv baac gaengh nangh nzengc lorqc, mv baac se zengc dongh naaic naaic zengc in mbiaatc hnangv, hieh nyungc biouv nyungc in, mbuo wuov buov dongh ninh ga'naaiv naaic guangc nzengc, daaih ih mbiaangc naaic mbuo buov dangh daic fu'jueiv yaac mbuo hoqc nyienz daaih, nyienz dangh daic mbuo njunc wuov. Njunc dangh daic wuov mbiaatc wuov, ga'maeqc nyungc wuov. Njunc ga'maeqc nyungc daaih liuz mbuo hoqc daaih, daaih liuz daaih guangc ninh aqc. Maiv laengz zingh Tin-Hungh nyei dongh ninh gorngv mbuox yie liuz, nqa'haav yie daaih zorqv daaih guangc nzengc mingh. Liuz mv baac se nyei loz-maengc se dongh naaic, siang-maengc aqv. Yie aengx gorngv dien nyei gingx-gingx wuov siang-maengc oc wuov. Yiem Tin-Hungh tengx liuz yie, mbuo mienh gorngv nyei, ba'liangh baac gorngv nyei, ba'liangh gorngv wuov zinh ndaangc wuov dauh loz ziou naaic waaic haic. Ih zanc naaiv meih mbuo mv maaih dauh mbuo ndongc ninh lorqc, wuov zinh ndaangc ninh naaic, topv dangh wuom ndaangc. Gorngv zinh ndaangc dauh loz ziou naaic, zoux waaic gau naaic, maiv auv-jueiv, fu'jueiv auv-jueiv laaix mv nongc aqv. Ih zanc wuov dauh loz ziou daaih daic mbuo lorqc, ih zanc ninh, ninh ziangh horngh aqv. Ninh mbiaauc diuv laaix hnyouv guangc nzengc aqv. Zinh ndaangc naaic, oix bun wuov laai maaiz wuov nyorx wuov yietc mbuoqc, norm dauh huv wuov yietc mbuoqc i mbaatv, zungv maiv nyaanh bun. Laai lorz bun maaiz bun fu'jueiv hopv, mv maaih ninh zungv aengx, yie aengx hemx ninh, aengx hemx ninh daaih yietc hnoi yie nongc ziangh baeqv daaih ninh nongc yietc hnoi 10 mbaatv yie mv bun. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh aqv, dongh naaic ninh tengx yie goiv yienc nyei, ninh daux gaux gau yie duqv goiv yienc nyei ชีวิต daaih liuz, duqv ครั้งแรก mbuo se siou nyaanh dongh ndaangc aqv. Mbuo maaiz i mbiaatc, yietc zorngv 10 mbaatv mv bei dongh naaic, สมัยก่อน naaic 10 mbaatv, 15 mbaatv, yie gorngv diuv naaic 15 mbaatv. Liuz caux wuov biouv naaic yietc norm yietc norm naaic 15 mbaatv mv bei, 20 mbaatv mv bei naaic dongh naaic. Mv zeiz yie zorqv, yie lamh guangc naaic yie zorqv siou fu'jueiv nyei a'meix mingh maaiz, oix buatc wuov ninh doic geh lo, wuov สามล้อ benx yaang wuov fungv, fungv ninh geh wuov ninh nyiemv nyiemv nzuonx daaih mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv nyiemv deix nyungc, ninh nuqv nyei ninh doic nyei. Ih jangx ziouc, o, hnangv naaic yie mv maaih hnyouv zeiz aqv, yie ziouc gitv dorh nyei maaiz diuv, yietc hnoi 15 mbaatv fai maaiz yietc zungv ga'naaiv รวมๆ yietc hnoi ประมาณ 50 mbaatv. Mv zeiz yie ziouc zorqv maaiz nyorx, maaiz nyorx daaih hopv liuz aengx zorqv dongh wuov 40, 50 dongh yie maaiz pitv yie maaiz nyorx maaiz ga'naaiv nyei naaic yie zorqv tapv jienv ndongh, tapv jienv ndongh liuz yie siou gau duqv aav lamh maaih yietc hlaax nyieqc mv bei. Yie ziouc mbuox sieqv dorn gorngv, mbuox laai gorngv yie, yaac ninh ceuv ga'naaiv yie mingh maeqv gaax nyei ndongh wuov. Yie siou nyaanh wuov, ninh gorngv, maiv maaih hnyouv nyaanh laeh, zinh ndaangc meih deix meih zungv naqv gorngv naaic zungv maaih aqv naaic, hnangv naaiv yie gorngv maaih nyei. Yie mv baac zuqc siou deix nyaanh, maiv sic ninh mv sienx. Mv baac yie meih nyiemv ga'naaiv naaic, yie ziouc se koi mangc gaax naaic, ziouc zorqv duqv deix nyaanh daaih yie mv mbuox ninh aqv. Yie ganh siou gau, yie ganh dapv jienv lui liuz siou gau, zunh deix liuz maeqv deix nyei wuov ndongh nyei ndongh mv baac se duqv nyaanh baeqv, baeqv lengh. Wuov dapv i buo mbaatv oc, liuz nyei yie ganh aengx siou gau duqv deix ประมาณ 300 lengh mbaatv. O, yaac haaix nyieqc zungv siou duqv mbuoqc naaiv naaic daaih. Dorh jienv nyei meix maaiz duqv norm สามล้อ bun nyei meix geh liuz nyei meix a'hneiv caux doic ninh mv zuqc nyiemv, ninh mv zuqc nzaeng doic. Liuz se daaih, o, mbuo nyei maengc naaic gorngv mbuo zoux ตั้งแต่ nongx wuov, ตั้งแต่แรก wuov, mbuo mv dungx gaengh buov deic-biouv, mv dungx zoux nyungc naaic, yietc norm biauv dongh nqoi daaih nongc cie mbuo ziouc jaax zungv maaiz duqv nzengc aqv. Mbuo zoux gong daaih 10 lengh hnyangx naaic, 10 hnyangx naaic, hnangv nor zoux mv duqv, mbuo hnyouv naaiv hnamv oc. Dongh naaic mbuo se daaih mv gaengh hiuv daaih nqa'haav ช่วงหลังๆ dongh wuov mbuo guangc liuz deic-biouv mbuo daaih kitv hnangv naaic liuz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh yie waaic gorngv mv baac se loz ziou daic, mv baac daaih ih zanc mv dauh se daaih siang-loz ziou, wuov dauh loz ziou wuov yie mv baac hiuv aqv, daic liuz laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh tiuv yienc nyei maengc daaih liuz, se mv maaih wuov zinh ndaangc daaih loz ziou yaac gorngv mbuo ih zanc mbuo buatc mv baac siang daaih ganh zaqc siang-loz ziou yaac laengz zingh camv oc. O, gengh oc, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv dauh gorx oc, loz ziou gorx nyei maengc. Hnangv nor zinh ndaangc oc, ninh wuov gengh ndie-biouv in-mbiaatc ndouv zinh haaix nyungc pa'li pa'lai waaic nyei jauv zoux nzengc oc. Zinh ndaangc nor wuov dorh lai siou nyaanh haaix ndau nor gueix nzengc oc. Mv baac laengz zingh goiv hnyouv daaih nor, haih siou duqv nyaanh surprise dorh lai. Bingx haaix ndau yaac bingx mv mbueiz oc. Zuqc siou, zuqc i siou jienv sin, dorh lai zuqc siou jienv sin. Bingx haaix ndau nor mv mbueiz gueix nzengc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, hnangv dongh yie hiuv nyei ndie-biouv daaih mbuo yaac zuqc tengx ninh jauv. Dorh lai, wuov hnoi dorh lai gorngv oc, da'faanh yietv buangh maaic ndie-biouv mienh nor, daaih lorz zaeqv aqv. Lai guaav, meih nqox aqv. Zorqv ninh biouv buov aqv, zorqv nyaanh daaih jauv. Nor auv oix zunc mingh jauv zaeqv wuov diuv nyei zaeqv, ndie-biouv nyei zaeqv oc, ziex nyungc nyei zaeqv oc. Se daaih laengz zingh ninh lorqc, mv maaih ninh, mv maaih ninh naaiv mbuo yaac daaih daic nyei lorqc. Wuov janx buonv daic yaac zaax buonv nyei. Se maaih ninh mbuo yienc nyei wuov siang-maengc daaih oc. Liuz haaix dauh mv baac duqv buatc liuz se mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo zoux duqv, haih zoux duqv, mv baac mv zeiz gorngv mbuo ganh longc mbuo ganh nyei banh zeic zoux. Gorngv yie mbuo naaiv, yie mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, sienx Tin-Hungh tengx mbuo tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei za'eix, tiuv nzengc duqv yangh dongh wuov mbuo yiem dongh wuov, mbuo zoux daaih waaic wuov naaic se maaih Tin-Hungh tengx mbuo tiuv. Daaih gorngv haaix dauh muoz-doic, mienh muoz muoz-doic orqc, ndau gorx gorx youz youz la'haaix gorngv, gorngv oix hiuv gengh zien nyei wuov, พยานชีวิต zingh ginx waac naaic, daaih lorz yie duqv nyei oc. Yie maaih jauv camv gorngv camv nyei, daaih wuov naaiv benx nyungc naaiv yie nangh maaih doic liuz yie gorngv nangh, yie mv oix gorngv nyungc naaiv. Naaic Tin-Hungh oc, wuov maaih ziangh hoc camv. Hnangv nor, haaix dauh aengx oix muangx ndaauv gauh ndaauv naaiv nor, da'naaiv mungv naaiv nor, da'naaiv mungv naaiv hueiv liqv laangz orqc, da'naaiv muangx ndau loz ziou gorx ninh oix dorh jienv mingh mbatc mbiauz, yiem wuov njang gorngv zingh ginx waac buo hnoi buo muonz yaac gorngv nzengc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux gorngv naaiv jangx wuov mbuo buatc taux dorh laai nyei maengc oc, ging nanv wuonv sienx wuonv Tin-Hungh nyei dorh laai yaac hnangv haaix nor daux gaux, yietc nyungc yaac mbuo hiuv duqv gorngv gorx-loz hnangv haaix nor haih duqv tiuv, ninh ganh haih tiuv se yietc nyungc dongh longc jienv haic se wuov dorh laai daux gaux weic jienv oc, 3 hnyangx 4 hnyangx jiex daaih yaac taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc, Tin-Hungh yaac goiv yienc gorx-loz, bun gorx-loz tiuv wuov dauh loz-ziou orqc, waaic nyei loz-ziou daic nyei, mv baac ih zanc Tin-Hungh aengx bun yietc dauh siang-maengc orqc, duqv siang-maengc yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aengx benx siang-mienh orqc. Hnangv naaic nor yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv nor yaac gengh orqc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv nor dorh jienv orqc. Mienh muoz aac, hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv laengz jeiv nyei orn hnyouv taux wuov dongh mbuo zoux m'sieqv dorn wuov deix orqc, jiex nzunc mbuo buatc taux mbuo nyei m'nqox mv muangx waac fai hnangv jangx buangh hnangv i hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi norm jangc dorn nor gengh mv sienx Tin-Hungh wuov deix nor, mv gan longx Tin-Hungh wuov deix nor, gauh camv naaic daaih mingh zoux mv deix pa'li pa'laaix nza'ndouv zinh buov, in buov in mbiaatc hopv diuv, zoux pa'li pa'laaix buov ndie-biouv la'haaix orqc, zoux mborqv auv, zoux cunv bun auv la'haaix. Mv baac mienh muoz mv dungx namx hnyouv daux gaux weic jienv ninh mbuo, daux gaux, daux gaux, daux gaux, daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh ganh tengx hnangv oc mienh muoz. Gengh maaih Tin-Hungh ganh tengx hnangv, maiv haaix dauh haih tengx duqv hnangv. Dorh laai nor ninh gengh kaux Tin-Hungh, yaac Tin-Hungh nyei ziangh hoc orqc, Tin-Hungh yaac tengx, tengx jienv orqc, bun ninh mbuo haih duqv bungx nqoi yaac bun ninh mbuo i hmuangv ih zanc, ninh mbuo i hmuangv orqc, yiem jienv naaiv hueiv liqv, ninh mbuo i hmuangv yaac dorh laai yaac daaih dorh jienv yiem naaiv hueiv liqv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mv gaengh maaih leiz-baaix dorngx, mv baac maaih sienx Yesu nyei mienh biei biaa dauh duqv dauh orqc, yiem naaiv caux jienv ninh hmuangv doic orqc, ninh mbuo yaac dorh jienv naaiv deix mienh muoz orqc, dorh jienv gux mbuo orqc, yie yaac duqv mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix yaac duqv buatc orqc, maaih gux mbuo caux jienv ninh mbuo duqv buoqc zaangc yaac ceng. Mbuo buatc taux gorngv yiem zinh ndaangc yiem ninh bieqc ป.2 orqc, yiem ป.2 naaic se 8 hnyangx nyei ziangh hoc dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh orqc, ninh yaac gengh nanv wuonv sienx fim yaac yiem naaiv norm laangz, naaiv norm laangz nyei, ninh yaac mv maaih sienx mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc haic, mv baac ninh nanv wuonv sienx fim, ninh nanv wuonv sienx fim taux ih hnoi orqc, ninh duqv 40 lengh hnyangx hnangv nor, ninh nanv wuonv sienx fim mv guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac goux dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic taux ih hnoi daaih. Hnangv nor mienh muoz aac, mbuo gunv nanv wuonv kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh oc, mv dungx namx hnyouv, mv dungx tuix bouc weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh mv guangc mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo orqc. Hnangv naaic nor Tin-Hungh dorh jienv mbuo dongh mbuo buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc fai orqc, mbuo ziex dauh mbuo buangh hnangv dorh laai nor, ninh duqv Tin-Hungh tengx mbuo yietc gengh laengz zingh yietc caux jienv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mv baac ziex nzunc dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv jauv dongh mbuo Tin-Hungh gaengh duqv tengx mbuo fai, mv baac mbuo mv dungx namx hnyouv oc. Gunv gan, gunv zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Tin-Hungh, kaux jienv Tin-Hungh mingh. Mv gunv orqc, mbuo yiem naaiv mbuo duqv Tin-Hungh tengx mbuo laengz zingh, mv baac mbuo mv gengh duqv Tin-Hungh tengx, mv baac mbuo mv dungx namx hnyouv gan longx Tin-Hungh oc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo orqc, ninh yietc gauh longc jienv jiex yiem naaiv baamh gen orqc, ninh yietc tengx mbuo, mv baac gauh longc jienv jiex ninh njoux mbuo nyei lingh wuonh, njoux mbuo nyei maengc, duqv benx ninh naamh nyouz. Ninh yaac dorh mbuo setv mueiz nyei hnoi dongh mbuo leih naaiv baamh gen, ninh yaac dorh jienv mbuo lingh wuonh mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx orqc. Hnangv naaic nor naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Hnangv naaic nor, gorngv gorx-kaeqv muangx liuz hnangv nor maaih deix hnyouv oix jaa fai maaih deix hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv ngaengv nzengc oix maaih setv oix maaih deix dien nyei mv baac gorx-kaeqv maaih deix hnyouv muangx liuz haiz hnangv nor. Yie muangx liuz yie haiz laengz zingh Tin-Hungh. Yie hnamv daaih ziex dauh yiem naaiv, 100 lengh dauh, 200 lengh dauh mienh yiem naaiv, aav lamh taux 300 mienh yiem naaiv, yietc zungv duqv haiz deix zingh ginx waac. Muangx liuz za'gengh buatc Tin-Hungh caux ndau waac loz-youz mbuo nyei maengc, aengx caux ndau waac lai muonc mbuo nyei maengc yiem. Gorngv buangh kouv nyei, buangh jiex daaih nyei jauv naaic za'gengh buangh zuqc kouv nyei. Mv baac maaih hnyouv lorz taux Tin-Hungh, maaih hnyouv gorngv Tin-Hungh benx mbuo nyei ndau kaux dorngx, kaux jienv Tin-Hungh mingh, gan jienv Tin-Hungh mingh, maiv guangc Tin-Hungh, mbuo yaac za'gengh buatc Tin-Hungh za'gengh dorh jienv yietc mbiec yietc mbiec, yietc laamz yietc laamz nyei mingh, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx Tin-Hungh yaac dorh jienv. Naaiv za'gengh haiz, muangx liuz haiz gengh haiz orn hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv daaih mv gorngv daan yie ganh hnangv, yie hnamv daaih ziex dauh yie naaiv duqv muangx haiz mv baac laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh yie hnamv daaih dauh dauh mv baac ninh mbuo buangh ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo kouv nyei, mv baac ninh mbuo maaih zingh ginx hnangv nziex hnangv ndau waac lai muonc mbuo nor, beiv laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv maaih, mbuo aengx laanh nungx dien norm ziangh hoc, se gorngv maaih haaix dauh maaih zingh ginx fai hnangv lai muonc mbuo, loz-youz mbuo nor, gunv bieqc caux yie mbuo jiu tong oc. Cuotv daaih yiem naaiv dienx taaih zoux deix zingh ginx bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc hnangv ih muonz nor, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv laaih aengx bun deix ziangh hoc meih dangh nqa'haav laai. O, aengx hnangv laengz zingh. Gorx-kaeqv hnangv naaiv meih gorx-kaeqv muangx gorngv wuov, nqa'haav buatc wuom-mueic wuov, liouc ndortv benx wuom ndortv ga'ndiev, nqa'haav wuov benx jiex diuh ndoqv niaa. Naaiv benx a'hneiv nyei wuom-mueic, mv zeiz nzauh wuom-mueic. A'hneiv wuom-mueic. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei wuom-mueic. Mv nyungc wuom-mueic naaiv mbuo haiz mv gorngv fiqv lorqc, haiz oix cuotv nyei, haiz oix cuotv nyei. Ninh benx ndau wuov, yiem ndau wuov gu'nyuoz ndo nyei hnyouv cuotv daaih wuom-mueic, mv zeiz gorngv nzauh fai mv zeiz gorngv kouv, gengh benx a'hneiv nyei wuom-mueic. A'hneiv njien-youh yaac caux jienv ceng Tin-Hungh yaac caux jienv a'hneiv orqc, weic wuov buatc taux Tin-Hungh nyei en orqc. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh jienv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, dongh yie bun diqv dien yietc dauh dangv setv mueiz yie maaih maanc bun wuov doic laai gorngv deix waac orn hnyouv taux dauh dauh dongh bieqc naaiv muangx mienh nyei mienh liuz caux setv mueiz yie bun gauh loz aengx gorngv deix dien setv mueiz nyei waac orqc, gorngv waac orn hnyouv taux dongh wuov buangh zuqc hnangv zuqc ndie-biouv diuv zuqc naaiv deix ndouv zinh jauv ndoh jienv oc, dangv setv mueiz bun gauh loz gorngv deix dien orn hnyouv bun ninh mbuo kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh haih tengx duqv ninh mbuo. Mv baac ndaangc oix mingh taux naaiv kang, jiex yie naaic liuz lengc jeiv nyei doic laai aengx jangx taux hnyouv fai dongh bungx ndortv duqv ih muonz mv duqv taan nor, bueix mv njormh aqv. Maaih hnyouv nyei fai dongh lengc jeiv aengx oix taan deix dien longc ziangh hoc mbuo buonc yaac duqv nyei taan taux dongh aengx oix gorngv nyei fai zingh ginx fai oix ceng Tin-Hungh nyei jauv. Jangx taux hnyouv nyei fai? Se mbuo gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se mv zeiz gorngv mbuo la'guaih sienx zoux a'nziaauc duqv orqc liuz, yaac mv haih, mv zeiz gorngv maaih haaix dauh dauh gorngv sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih buangh taux seix hnyouv sic orqc liuz. Yie se mv gunv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih naaic mbuo buangh zuqc longx-longx nyei jauv nzengc mv zeiz orqc liuz. Nqa'haav yie aengx sienx mbuo ช่วงที่ mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic mbuo dongh mbuo mv buangh taux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh daaih i borqc mbuo. Mbuo aengx daaih buangh taux dongh mbuo domh nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se yietc nyungc nyei zoux daaih bun mbuo gengh gauh hlo hnyouv jiex dongh mbuo buangh nyei sic, dongh mbuo buangh daaih dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv gorngv mbuo guangc zuiz, guangc zuiz bun ninh mbuo, huaav wuov ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic mbuo bieqc hnyouv gorngv naaic hungh hec nyei. Da'lapc mbuo dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei, mbuo hiuv gorngv naaic guangc zuiz bun ninh mbuo, huaav ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Daaih aqc gorngv da'lapc yie dongh jiex daaih yietc kang naaiv mbuo buangh taux seix hnyouv nyei sic dongh mbuo buangh taux domh nzoih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Zoux Tin-Hungh nyei gong mienh naaic se mv zeiz gorngv dauh dauh hnamv Tin-Hungh fih hnangv nzengc orqc. Liuz mbuo yaac gengh oix zuqc kouv hnyouv nyei, gengh kouv hnyouv nyei orqc. Ziex nzunc nyei zoux bun yie haiz mv oix zoux gorx Tin-Hungh nyei gong orqc. Yie haiz oix simv nqoi orqc. Yie haiz oix simv nqoi gorx, yie gengh haiz mv oix zoux Tin-Hungh gong. Tin-Hungh aac, yie ziex nzunc yie daux gaux gorngv, Tin-Hungh aac, yie benx yietc dauh mienh dongh mienh hngongx mienh orqc. Mienh hngongx mienh mv maaih cong-mengh yietc deix nyei waac yaac mv haih gorngv, mbuo yaac mv haih jiu tong ziex nyungc nyei. Doh nzaangc mbuo yaac mv duqv doqc hlang orqc. Yie haiz ziex nzunc nyei zoux bun yie haiz oix tuix boic, yie haiz mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Ziex nzunc yie oix guangc yie jiu-baang mingh orqc, mv baac yie zoux mv duqv orqc, yie zoux mv duqv. Hnangv Haaix dauh gorngv mbuox ninh, yie haiz oix mingh lorz gong zoux diuh norm dorngx aqv. Yie haiz mbuo zoux gong taux janx naaiv, luomh taux jiu-baang taux janx naaic, ninh mbuo mv bieqc hnyouv mbuo, ninh mbuo yaac mangc mbuo faix gorx orqc, weic zuqc mbuo mv duqv zoux sou hlang hnangv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo gengh mangc mbuo piex nyei orqc, mangc mbuo gengh faix gorx, mangc mbuo aiv gorx liuz, ging waac gorngv waac nyei waac duqv joux-joux waac naaic gengh gorngv daaih hniev nyei bun mbuo orqc. Liuz zoux daaih bun yie gengh kov hnyouv nyei liuz, mv baac yie dor-ziec Tin-Hungh dongh yie duqv doqc taux Ging-Sou yiem Ye^le^mi orqc, 6 zaang 11 yiemc gorngv taux gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie mv duqv mangc piex meih benx fu'jueiv. Yie maaih za'eix bun meih, bun meih yaac oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx yie nyei waac gan jienv. Yie maaih za'eix bun meih nyei orqc. Yie duqv doqc taux yiemc Ging-Sou zoux daaih bun yie aengx maaih qaqv gorngv, Tin-Hungh mv duqv mangc piex yie yietc dauh fu'jueiv waaic, yietc dauh fu'jueiv hngongx orqc. Tin-Hungh duqv mangc taux dongh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih orqc, dongh mbuo zoux gong weic Tin-Hungh aqv. Zoux daaih bun yie za'naaic haih guangc dongh jiu-baang doic yietc zungv nyei mienh gox mienh, dongh yie zuqc gox nyei zungv mangc, zoux mangc jaax benx mienh gox mienh hnangv. Yie haaix zanc yie yipv zingh daux gaux gorngv, Yie mingh aqv, yie mingh aqv, mv baac yie zungv buatc jienv ninh mbuo mv deix nyei fangx yiem jienv nyei nza'hmien hnangv orqc. Yie guangc mv duqv ninh mbuo orqc, ziex nzunc nyei. Yie aengx daux nqaang nzuonx daaih, daux nqaang yiem jienv naaiv laangz, yie mv haih guangc ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh haaix zanc mbuox jienv yie gorngv, maaih nzunc yie gorngv, Tin-Hungh, yie gengh mingh aqv, yie gengh mingh, yie gengh haiz mv haih zoux aqv, Tin-Hungh nyei gong yie haiz aqc gorx da'lapc yie. Yie daux gaux nyei ziangh hoc orqc, Tin-Hungh gorngv, haiz maaih norm qiex nor mbuox yie gorngv, Laai aac, meih mv hnamv yie aqv. Norm ziangh hoc yie gengh bung, gengh nyiemv, gengh wuov orqc. Liuz yie gorngv, yie naaiv mingh, yie mv haih mingh jangc norm jiu-baang orqc. Mv gunv gorngv ndongc haaix kov, yie buangh taux nzeix hnyouv sic ndongc haaix, mv baac yie mv haih mingh aqv. Mba'hnoi duqv qangx taamx nor loz gorngv mbuo maiv gong mbuo mingh orqc, yie gorngv mbuox ninh mingh mv duqv, weic zuqc mbuo Tin-Hungh ginv mbuo daaih dorh jienv jiu-baang naaiv liuz, mbuo yaac ginv oix zuqc zunv dingc hnyouv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei qiex. Mbuo mv gunv gorngv haaix kov mbuo maiv gong zoux, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix nyei bun mbuo lorz nyanc ziex nyungc nyei orqc. Liuz yie naaic daaih mbuo daaih aengx dingc yaac daaih yiem jienv naaiv orqc. Naaiv se mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, mbuo buangh taux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo haiz hungh hec nyei. Haiz hec gorx tiv jaax guangc zuiz orqc, haiz hec gorx tiv jaax zoux daaih taux mv kanh taux dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, domh nzoih sienx Tin-Hungh mienh aengx benx fin-saeng, aengx benx fin-saeng nyei hmuangv doic aengx daaih zoux cunv mbuo naaic gengh haiz aqc gorx orqc. Norm dorngx naaic Ging-Sou daaih bun yie gengh haiz kov gorx liuz, mv baac Tin-Hungh bun yie jiex duqv daaih, yie gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh orqc. Liuz ih zanc yaac bun yie aengx maaih noic diev orqc. Liuz Tin-Hungh aengx bun yie diev duqv jiex daaih liuz, mv baac bun yie aengx daux nqaang mingh doqc taux da'yietv Yo^han Sou da'juov zaang da'yietv yiemc mbuo gorngv mbuo yaac zuqc guangc zuiz orqc. Tov Tin-Hungh gorngv mbuo ต้องสารภาพบาปกับพระเจ้า orqc. Mv gunv gorngv mbuo zoux nyungc-nyungc, mv baac mbuo zoux daaih mbuo hnamv daaih nyei dorngx mbuo zuqc guangc, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz bun mbuo. Hnangv mbuo ih hnoi mbuo mv guangc zuiz bun mienh, Tin-Hungh baac maiv haih guangc zuiz bun mbuo orqc. Naaiv zoux daaih aengx zaah mangc mbuo ganh nyei norm dorngx, mbuo baac aengx duqv zoux dorngc Tin-Hungh nza'hmien nyei, mbuo duqv oix guangc Tin-Hungh nyei gong, mbuo duqv aengx oix, mv oix zoux Tin-Hungh gong, mbuo duqv aengx dorngc Tin-Hungh yietc kang, oix zoux daaih bun yie aengx norm dorngx yie daaih aengx เริ่ม jaax jiez gorn taux Tin-Hungh aengx daux gaux tov nyiemc zuiz taux Tin-Hungh, yie aengx yiem njiec daaih taux ih hnoi orqc. Naaiv se hniev nyei da'laatc yie oix daaih yie buangh taux fin-saeng nyei sieqv dorn naaiv orqc. Hnangv nor laengz zingh orqc. Wuov da'laatc gorngv nor, zeiz nyei ziex nzunc mbuo buangh ga'nyiec nyei wuov ging-borqc zungv, hnangv jaax gorngv win-wangv zungv ndongc mbuo ganh nyei jiu-baang gu'nyuoz, mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix daaih zoux win zoux wangv, daaih dangv daaih zoux ndongc gorngv mbuo hnangv naaic nor, mv baac Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Mv gunv mbuo buangh ga'nyiec nyei mbuo haih hungh hec guangc duqv, mv baac mbuo buangh zuqc jiu-baang mienh lengc jeiv mbuo jiex nzunc mbuo zoux fin-saeng mienh buangh fin-saeng fai mbuo hnamv gorngv, ov, deix mienh zungv zoux hlo aqv, zungv maaih benx fin-saeng, mv baac ninh mbuo ziouc se aengx zoux dorngc aengx fai aengx maaih zoux bun mbuo hnyouv mun. Mv baac yietc zungv hnangv ih muonz da'laatc gorngv nor, setv mueiz mbuo oix zuqc guangc oc. Liuz Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei m'zing, Tin-Hungh mv duqv mangc gorngv haaix dauh gauh hlo, haaix dauh gauh hlang, haaix dauh gauh guai, haaix dauh gauh longx orqc. Mv baac yiem Tin-Hungh m'zing, Tin-Hungh mangc mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Hnangv nor nor mbuo gunv orqc bungx dingc hnyouv yiem Tin-Hungh mangc mbuo, mbuo hnangv jaax gorngv mbuo gunv mangc dingc yiem Ziouv Tin-Hungh mangc mbuo orqc. Hnangv nor liuz aqv, mbuo gunv zorqv mbuo hnyouv maengc sin fungx bun Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mv zeiz fu-sux mienh, mv zeiz fu-sux wuov deix fin-saeng, mv zeiz fu-sux wuov deix janx orqc, dongh caux mbuo zoux win-wangv, mv baac mbuo nyei gong se fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Yesu naaic Bide nor, Meih hnamv yie nyei fai, Bide? Meih hnamv yie nyei fai, Bide? Meih hnamv yie nyei fai orqc? Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo ganh oix zuqc goiv hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv. Liuz laengz jeiv hnangv naaiv nor, dorh laaix gorngv taux naaiv njang hnoi hmuangx mbuo zuqc bieqc daaih muangx oc. Laanh guangc laanh nyei zuiz orqc. Hoc dauh, dongh mbuo oix hoqc hiuv nyei hoc dauh, laanh guangc laanh nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac mv guangc mbuo nyei zuiz orqc. Hnangv naaiv nor, njang hnoi oc, njang hnoi hmuangx mbuo daaih muangx fin-saeng, mbuo daaih fin-saeng daaih taan laanh guangc laanh nyei zuiz orqc, yiem njang hnoi hmuangx hienx muoz. Hnangv naaiv nor, muangx taux ndau wuov lai muoc nyei deix zingh ginx, jangx taux ndau wuov yiem wuov Ging-Sou. Ging-Sou naaic, laanh meih buatc haaix dauh yiem wuov Ging-Sou dongh mv nangc buangh njien-youh nyei, mv buangh nyungc sic la'haaix mbu'ndongx nyei maaih fai? Yiem Ging-Sou naaic maiv nangc maaih, maiv nangc maaih. Yiem Ging-Sou naaic dauh dauh zungv daaih buangh kouv naanc, buangh ging-borqc, buangh mienh hoic, buangh nyungc camv gorx. Zien-zien Yesu yiem naaiv baamh gen ziangh hoc naaic mv buatc, mv maaih haaix nzunc gorngv buatc Yesu njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei bueix mingh nor, njien-youh mv zeiz. Buatc Yesu kouv dingc yiem naaiv baamh gen, Yesu kouv, Yesu buangh jauv nyauv sic cou. Aengx caux maaih dauh ndau wuov jangx taux ndau wuov Baulo fin-saeng nyei ziangh hoc naaic gengh se mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic njien-youh nyei lorqc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic ninh zoux hnyouv zoux njien-youh gorx, beiv yietc dauh domh jien. Yie sienx Tin-Hungh daaih nor mienh zunc mborqv nzunc aqv, mienh zunc daix, mienh zunc kouv gorx. Baulo daaih gengh se gorngv buatc Tin-Hungh mv dorh jauv, Tin-Hungh maiv tengx ninh zungv daaih maiv maengc ndaauv. Mv baac Tin-Hungh dorh jienv ninh, goux jienv ninh, mbiec jienv mbiec nyei. Mv baac se gorngv nqa'haav ninh zungv oix zuqc wuonx loh fiev fienx bun jiu-baang la'haaix cuotv benx naaiv Ging-Sou bun mbuo doqc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix gorngv zaqc hnangv gorngv muangx taux ndau wuov lai muoc nyei Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, maiv njien-youh oc. Mbuo hnamv daaih sienx liuz Tin-Hungh naaic njien-youh aqv, mv baengh orn. Zeiz lorqc, mbuo baengh orn. Yiem hnyouv mbuo baengh orn haic. Yiem hnyouv naaiv mbuo gengh maaih baengh orn, zien baengh orn. Mv baac yiem sin zaangc buangh nyei sic nor, kouv nyei. Zungv nziex gauh kouv jiex mv maaih sienx nyei mienh bei. Mbuo buangh ziex nyungc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan naaic ninh, mbuo mv caux ninh dongh bung, mbuo mv caux ninh yiem, mv caux ninh juangc biauv, mv caux ninh juangc deic-bung. Mbuo ganh yiem yietc bung mi'aqv. Mbuo yiem njang nyei dorngx, naaic ninh yiem hmuangx nyei dorngx. Naaiv mbuo se daaih mbuo mangc, ninh mangc buatc mbuo nqaengc nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc ninh weic zuqc ninh yiem hmuangx nyei dorngx. Naaiv mbuo se daaih zuqc ging-borqc fai zuqc mborqv fai zuqc hoic zuqc kouv. Ninh yiem hmuangx daaih ninh zoux hnyouv mbuo daaih mv hiuv. Naaiv ninh gauh hnangv gorngv, mbuo mv haih gorngv lorqc, gorngv ninh hnangv nor, mbuo zuqc mv hiuv duqv ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo yiem njang nyei dorngx, buangh kouv nyei fai buangh kouv nyei, mv baac mbuo hnyouv maaih baengh orn nyei fai mbuo hnyouv maaih baengh orn. Mv norm baengh orn se Tin-Hungh bun mbuo. Se laengz zingh duqv muangx ndau wuov lai muoc caux ndau wuov loz-youz nyei zingh ginx oc. Laengz zingh. Mienh muoz, hnangv nor wuov, meih mbuo caux jienv korv-lienh gorn da'laaih liuz caux jienv nyiemv gorngv mbuo mueic nqaai nzengc fai oc. Nor gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, mv baac mv dungx gaengh, aav lamh dorngx oc, mv dungx gaengh guangc yie mbuo. Hnangv naaiv setv mueiz aqv, jangv bun ga'loh, ga'loh laengz zingh yie naaic se gaengh duqv mingh taux setv, mv baac ga'loh maaih lengc jeiv oix gorngv laengz zingh en nangv nangv nyei fai dongh wuov ga'loh jangx taux duqv dongh yie mv duqv naaic nyei, mv baac ga'loh maaih hnyouv ih muonz. Mv baac dangh setv Laanh naaic haiz meih nyei qiex, mangc gaax meih nyei qiex mv nangc yaac bei, lai qiex daaih mv nangc yaac bei. Hnangv naaiv mbuo bun ndau wuov, hnangv daaih mbuo bun ziangh hoc ndau wuov, haaix dauh haiz nyei fai yie mv haiz? Haiz nyei oc. Ga'loh haiz nyei fai oc? Haiz deix dien hnangv. Ga'loh haiz nyei. Hnangv naaiv laah bun ziangh hoc ndau wuov loz-youz maah. Wuov, yie haiz nzaic wuov ninh njaaux nangc benx mbe nyei fai mv nyei mbe mv hiuv duqv. Haiz haic. Yie mv baac daaih laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh wuov mbuo duqv benx dien zingh ginx hnangv daaih, haaix dauh haaix dauh duqv haiz liuz mv baac se mv dungx kitv hnangv nor, mv dungx hnamv hnangv nor gaax jiex. บางครั้ง yaac gorngv daaih ninh doix zuqc mienh nyei maengc. บางครั้ง naaiv yaac mv zeiz zorqv wuov mienh nyei daaih gorngv, gorngv taux yie ganh nyei maengc. Gorngv taux yie ganh nyei loz-maengc, yie se gorngv ei yie ganh, yaac mv duqv dorh haaix dauh daaih gorngv. Gorngv taux mbuo, gorngv mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh nor, ninh haih goiv duqv yienc mbuo nyei hnyouv nyei, haih goiv duqv yienc mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo mv duqv sienx Tin-Hungh nor, mbuo mangc mv gaengh hiuv bieqc hnyouv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh wuov Tin-Hungh, yie duqv sienx Tin-Hungh daaih ประมาณ 10 lengh hnyangx. Dongh ndaangc naaic yie mv duqv sienx daaih gaax, dongh yie sienx daaih, dongh yie hiuv duqv gorngv yie naaiv wuov dongh hnyouv sienx Tin-Hungh naaic, yie sienx daaih duqv ประมาณ 10 lengh hnyangx aqv. Dongh yie guangc liuz biouv, guangc liuz ga'naaiv yie sienx daaih liuz, yiem naaic daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yaac gengh beu jienv goux jienv yie mbuo nyei sieqv hlo se daaih duqv 21 hnyangx aqv. Sieqv faix se duqv ziepc lamh deix bieqc 18 hnyangx aqv. Mv baac se daaih waac mv maaih nyungc haih hoic duqv zuqc, yaac mv maaih wuov Saadaan maaih gueiv daaih korv zoux hoic. เพราะว่า i dauh fu'jueiv yaac mv duqv sienx, mv duqv wuov bieqc taux mienv bung. เพราะว่า dangh daic yie sienx Tin-Hungh naaic, yie mbuo daaih duqv deix i dauh gu'nguaaz daaih, duqv i dauh sieqv daaih liuz, mv baac se daaih yaac mv haiz gorngv oix zuqc haih sipv mienv fai zoux hnyouv naaic se mv haiz maaih jiex. Mv baac yie mbuo daaih sienx Tin-Hungh daaih liuz, dauh fu'jueiv daaih caux yie mbuo daaih maiv baengc yiem taux sin, maaih deix baav daaih dongh naaic nqorngv mun mbuo juangv naaic daaih, ธรรมดา nyei, ปกติ nyei. Dauh duqv haiz liuz mv baac se dongh mbuo mv duqv sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo bieqc hnyouv duqv sienx Tin-Hungh, goiv hnyouv sienx oc, caux yie fih hnangv nyei. Yie zinh ndaangc mv baac gengh baac dengc laac, yie haiz fin-saeng daaih yie mv baac gengh zoux ciouv bun nyei, haih zoux haeqv nyei. Mv baac yie ih zanc yie bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv camv liuz, yie ziouc hiuv gorngv orqc, mbuo dauh dauh gorngv oix longc duqv, oix yienc siang-maengc, oix yienc loz-maengc bieqc siang-maengc naaic se daaih zuqc goiv yienc sienx Tin-Hungh. Donv gan hnangv, gan jienv hnangv yie mbuo nor, gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'mbiec mingh. Yie mbuo nyei maengc i hmuangv nyei, biei hmuangv yie mbuo liemh jienv guaax nyei, i dauh sieqv nyei, mbuo zuqc juix bun nzengc Tin-Hungh aqv. Naaiv daaih Tin-Hungh ganh dorh mingh. Mv gorngv ih zanc maaih baengc camv nyei, mv baac yie mbuo i dauh naaiv nyei buoz gorngv gamh nziex, baengc maaih ndongc haaix camv, mv baac mv gamh nziex, maaih Tin-Hungh buatc nyei, maaih Tin-Hungh goux jienv yie mbuo lungh ndorm muonz. Yie mbuo maiv lai-hnaangx nyanc, maiv hnyouv, mv benx hnyouv, mbuo faanh jiez sin, jiex duqv sin naaic, ga'naaiv Tin-Hungh goux jienv yie mbuo taux yietc ndorm. Yietc muonz bueix lungh ndorm jiez sin naaic, ga'naaiv Tin-Hungh dorh jienv mbuo jiez sin daaih lungh ndorm. Yaac maaih Tin-Hungh naaic goux jienv gorngv yie mbuo zoux hnyouv, yie mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv gorngv yie mbuo zoux ndeic, zoux hnyouv, zoux nyaanh, zoux jiem, mv baac se hiuv gorngv Tin-Hungh goux jienv yie mbuo, yie mbuo ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo ทุกอย่าง mbuo bun Tin-Hungh nzengc aqv, dorh mbuo yangh liuz dorh jienv mbuo mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh aqv, dongh Tin-Hungh goux jienv gorngv yie mbuo i hmuangv ndaangc yie mbuo nzaeng jaax maac nyei, nzaeng jaax henv nyei, mv baac mbuo jangx taux Tin-Hungh goux jienv mbuo, maaih Tin-Hungh goux jienv caux mbuo dongh yiem naaic, mbuo mv oix nzaeng jaax, nzaeng jaax nyaiv dingc mienh aqv, nyaiv mienh henv, nyaiv fu'jueiv nzengc jienv. Zinh ndaangc mbuo jaax haaix zingh hnyouv naaic haih nyaiv nyei lorqc. Zinh ndaangc hiuv duqv nyaiv, ih zanc aqv, maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo haih nyaiv aqv. Mv oix zoux aqv, mv baac Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh nyei ih zanc. Mienh camv maaih gorngv nyei aqv, mienh camv gorngv, buatc mbuo maiv gong maiv nyungc zoux, mv baac se buatc mbuo se yiem duqv nyei, maaih njang-laangc nyei, buatc mbuo lungh hnoi lungh muonz buatc njiec njiec nyei naaic, gaax yie mv nzauh fai? Yie mbuo gorngv yie mbuo mv nzauh, maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Gorngv nzauh naaic, mv haih haaix nor zoux aqv, mv baac yie mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv, mbuo maiv nyanc yaac mv benx hnyouv. Ninh mbuo ga'hlen mienh gorngv oc, mv zeiz yie mbuo naaic, mienh gorngv yie mbuo. Gorngv yie mbuo naaiv laangz naaiv se maaih yie mbuo ganh i hmuangv aqv, dongh sienx ndaangc jiex liuz se daaih dorh dongh wuov yie mbuo dorc maa mbuo la'haaix ga'hlen mienh daaih caux jienv sienx. Laengz zingh Tin-Hungh aqv, dongh Tin-Hungh goux jienv mbuo. Hnangv naaiv nor, haiz nyei qiex fai oc? Hnangv naaiv nor laengz zingh oc mienh muoz. Nor setv mueiz orqc, setv mueiz bun dorh lai gorngv deix, dorh lai gorngv deix setv mueiz waac orqc. Orn hnyouv taux dongh ih zanc orqc buangh kouv naanc, buangh hnangv zinh ndaangc dorh lai buangh nyei kouv naanc wuov deix mienh bun ninh mbuo sienx wuonv kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh maiv tuix bouh orqc. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yaac tengx orqc bun mbuo gunv bangc Ziouv Tin-Hungh yaac kaux Ziouv Tin-Hungh daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo orqc. Maiv guangc mbuo hnangv nor, setv mueiz tov dorh lai gorngv deix dien waac orn hnyouv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, se dongh duqv maaih qangx bieqc daaih naaiv duqv gorngv taux gin-dinc nyei waac bun orn hnyouv taux mienh muoz-doic oc. Se duqv haiz liuz oc, se naaiv se mbuo nyei maengc se mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix nor haih jiez gorn, mbuo haaix nor haih liuc leiz mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo nyei maengc oc, haaix nor zoux. Daaih mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, orn hnyouv taux mbuo mienh muoz-doic gorngv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo se mv haih gorngv mbuo haih ndortv naanc jiex ndaangc oc. Tin-Hungh mv bun mbuo ndorpc jiex ndaangc, mv bun mbuo ndorpc ndortv njiec ndau mingh, mbuo mv haih jiez sin oc. Tin-Hungh bun mbuo, maaih ziangh hoc bun mbuo ndorpc nyei, mv baac Tin-Hungh naaiv weic zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo, maaih deix mbuo yaac yangh mv horpc Tin-Hungh nyei jauv fai mbuo zoux daaih mv horpc Tin-Hungh, mv baac oix mborqv njaaux mbuo nyei orqc. Ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo zoux horpc Tin-Hungh, zoux mv horpc Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh yaac oix njaaux mbuo taux jienv mborqv njaaux mbuo, bun mbuo haih aengx haih hlo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. Naaiv se oix orn hnyouv taux mbuo mienh muoz-doic gorngv, yie nyei maengc yie se mv hiuv gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih liuz yie haih maaih nza'hmien buonc haih hnangv naaiv orqc. Se mbuo hnangv gorngv Tin-Hungh, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, yie zungv mv hiuv gorngv yie haih maaih maengc ziangh jienv nyei fai orqc. Mbuo a'jangc hnangv gorngv mbuo hnangv ndau pou-tong mienh, mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo zungv haih zoux mbuo ganh guangc nyei orqc, mbuo ganh haih zoux waaic bun mbuo ganh nyei. Mv baac yie doic sienx Tin-Hungh dongh yie duqv hiuv taux Tin-Hungh ndaangc orqc, Tin-Hungh ginv yie daaih ndaangc, weic zuqc yie benx yietc dauh fu'jueiv waaic jiex naaiv hmuangv doic, mv baac Tin-Hungh ginv yie daaih ndaangc orqc. Naaiv se buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, zien nyei hnamv yiem taux nyei nza'hmien buonc orqc. Se hnangv Ging-Sou gorngv, mv gunv gorngv waaic nyei mienh Tin-Hungh yaac maiv nqemh, mangc nyei mienh Tin-Hungh yaac mv nqemh orqc. Tin-Hungh oix ginv dongh dauh mienh, mienh hngongx mienh dauh mienh daaih ndaangc orqc. Naaiv se zien nyei yiem taux nyei maengc yie buatc taux hnangv naaic orqc. Naaiv se orn taux mienh muoz-doic gorngv maiv dungx faix hnyouv oc. Meih mbuo dongh gaengh sienx Tin-Hungh mienh nyei fai dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc buangh taux ziex nyungc nyei sic, ziex nyungc nyei aapv eix yiem taux mbuo maengc, mv baac Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo. Tin-Hungh yaac zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei mbiaauc duqv buoz, yiem jienv mbuo ga'hlen, yaac yiem jienv mbuo nqa'haav, zanc-zanc yaac oix tengx jienv mbuo orqc. Naaiv Tin-Hungh se haih guangc faanh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, faanh mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv orqc. Nyei maengc se yie zinh ndaangc yie gaengh sienx ih zanc nyei, nyei maa yaac sienx orqc, taux jienv yie sienx daaih daaih liuz aengx taux jienv nyei nziex mbuo orqc, ziex dauh nyei yaac sienx daaih orqc. Nyei nziex se maaih dauh yiem haav Singapore orqc, dauh se yaac duqv goiv hnyouv sienx daaih liuz, ninh yaac gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, dongh ninh maaih jienv gu'nguaaz yiem sin mv baac ninh lorz taux dongh wuov muoz-doic dongh zaangc mienv nyei, haih tengx ninh zoux liuc leiz mienv, mv baac ninh maiv daaih tengx duqv ninh. Ninh gorngv, Tov laai aac, yie tov meih tengx yie mbenc mienv hlaax duqv nyei fai? Yie gorngv mbuox ninh, Yie tengx mv duqv meih daaih. Yie haih tengx duqv meih, njoux duqv meih naaic se dorh, yie dorh Tin-Hungh nyei hnamv bun meih hnangv. Meih zuqc goiv hnyouv daaih taux yie liuz nor, Tin-Hungh haih njoux meih, bun meih yungz dauh gu'nguaaz maiv kov. Yaac dauh gu'nguaaz Tin-Hungh yaac dorh jienv bun meih dorh jienv dauh fu'jueiv hlo daaih yaac yiem jienv Tin-Hungh buoz-zaangv orn, meih yaac mv zuqc dorh dauh fu'jueiv kov, dauh fu'jueiv yaac zuqc muangx waac nyei, dauh fu'jueiv yaac mv se hnangv deix dauh fu'jueiv gorngv aqc njaaux aqc orqc. Ih zanc ninh gengh dorh deix i dauh fu'jueiv gengh hnangv nyei fu'jueiv naaiv yaac hec nyei, yaac ziangh horngh nyei, yaac dorh hec nyei, yaac mv duqv baengc orqc. Naaiv gengh dorh ziec Tin-Hungh naaiv se weic zuqc nyei maengc dongh yie duqv bun taux nyei nziex yiem haav Singapore dauh nziex orqc, ninh gengh duqv goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Ih zanc aengx maaih nyei nziex laai dauh yaac sienx, maaih nyei guaav fun orqc, guaav fun ziex dauh nyei yaac taux jiex sienx Tin-Hungh daaih camv dauh orqc. Yie mbuo hmuangv doic duqv nyei ih zanc se maaih deix yaac mingh zoux sou jiez sin maaiz orqc, yie jiez sin maaiz zoux sou haaix. Orqc, yie se maaih yiemc Ging-Sou orn taux mbuo mienh muoz-doic eix hnyouv gorngv yiem naaiv Singx Nzung Sou orqc, Singx Nzung Sou 46 zaang. Naaiv se yiem nyei maengc dongh yie sienx Tin-Hungh daaih ตั้งแต่ jiez gorn daaih orqc, yie duqv doqc taux mv yiemc Ging-Sou gengh orn jienv nyei hnyouv gorngv, Tin-Hungh zoux yie nyei, zoux yie nyei mbuo ndaauv kaux nyei dorngx orqc, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yaac yie mbuo yaac, yie mbuo haaix zanc buangh zuqc houv naanc ninh yaac tengx orqc. Naaiv se mv yiemc Ging-Sou gengh zoux daaih bun yie gengh zanc-zanc nyei, zanc jienv nyei hnyouv orqc. Yie gorngv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih bun mbuo ndortv naanc jiex ndaangc. Haaix zanc mbuo ndortv naanc ziangh hoc Tin-Hungh yaac oix tengx jienv mbuo orqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc, da'lai gengh duqv benx yietc norm njang yiem jienv naaiv Huiv Li laangz orqc, yaac benx Tin-Hungh nyei nzauv yiem naaic ih zanc. Yaac weic da'lai orqc, duqv maa daaih sienx, duqv muoz-doic duqv fun daaih sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh buatc gorngv ninh dongh wuov da'lai nanv wuonv yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix tengx dorh jienv yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc gengh laengz zingh haic Ziouv. Nor ga'loh aac, nor setv mueiz maaih eix bun gorngv deix dien waac orn hnyouv yiem naaiv mbuo mienh muoz oc, setv mueiz naaiv ziangh hoc orqc. Naaiv se setv mueiz oc, mv baac zien maaih ziangh hoc nor yiem lauh aqv lorqc. Mv baac laengz zingh oc, dongh mbuo mv gaengh duqv sienx taux Tin-Hungh, mbuo yaac mv duqv haih duqv cuotv naaiv oc. Duqv sienx liuz Tin-Hungh mbuo duqv cuotv naaiv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, dongh wuov maaih fin-saeng mbuo daaih dorh jienv mbuo oc, dorh jienv mbuo daaih liuz haih duqv bieqc naaiv daaih. Mv baac laengz zingh dongh wuov mv gorngv ziex norm guoqv oc, mbuo duqv buatc duqv hiuv. Mv baac se dieh hnoi gorngv maaih ziangh hoc haih nzuonx duqv taux mv bung se daaih bieqc mangc deix mbuo nyei mbuo naaiv, mv baac maaih mienh zoqc nyei mv baac mbuo mv baac hnamv Tin-Hungh nyei. Dongh wuov ninh gorngv hnangv ninh gorngv nor, mv maaih dauh maaih yie mbuo ganh i dauh hnangv, mv baac se yie mbuo ganh daaih zuqc ดูแล jienv wuov gux baan yiem naaiv oc. Mv baac deix baan maaih mienh gorngv haih daaih lorz duqv taux yie mbuo, yie mbuo mv baac caux nziaauc duqv nyei, mv baac mv dungx hitv ga'haaix jiex oc. Wuov naaiv laangz naaiv ninh mv baac mienh zoqc nyei, mv baac hnangv ndaangc naaiv ninh mienh camv gih borqc nyei aqv. Mv gorngv yie mbuo zoux hnyouv mv baac ninh gorngv Tin-Hungh mienh zoux hnyouv zoux mv cuotv lorqc, zoux hnyouv zoux mv benx lorqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, dongh wuov ninh mbuo buatc liuz mv baac maaih ziex norm, maaih ziex norm dongh ninh mbuo jiex seix mienh oc, ninh mbuo duqv buatc liuz mv baac ninh mbuo mienh camv daaih gorngv, O, Tin-Hungh mienh naaic gengh maaih wuov ความร่วมมือ nyei, maaih tengx doic nyei, dongh wuov mienh daic yietc dauh hnangv, hnangv baac daaih ninh mbuo sipv mienv mienh naaic ninh mbuo daic liuz mv baac maaih dongh deix daaih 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 hnangv, daaih deix ninh mv daaih liuz duqv zoux gong wuov deix yaac zoux gengh zoux gau kouv gau. Daic hnangv mbuo nyei Tin-Hungh mienh naaic, naaiv ninh mbuo maaih buo biei dauh nor, dongh ninh mbuo ndortv duqv ndortv nor, ninh mbuo duqv buatc taux wuov ความร่วมมือ nyei jauv. Ninh mbuo daaih gorngv hiuv gorngv Tin-Hungh mienh mv baac maaih nongx nyei, mv zeiz gorngv hnangv mienh haiz gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor nor haaix naaic se mv hiuv oc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh maaih se daaih maaih hnyouv tengx duqv nyei nor. Bangc deix juix deix oc, deix muoz nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh fai oc liuz, deix tov mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh se maiv dungx tuix bouc oc. Mv gunv gorngv mbuo buangh taux seix hnyouv sic ndongc haaix kouv ndongc haaix, mv baac se maiv dungx tuix bouc oc. Liuz bun mbuo gengh zunv dingc nyei hnyouv gan jienv Ziouv Yesu oc. Tin-Hungh maaih za'eix, maaih Tin-Hungh yiem, maaih Tin-Hungh haih beu jienv mbuo nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo haih gan jienv Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh bun maaih ziangh hoc bun haih tengx mbuo haih jiex duqv norm ziangh hoc nyei oc. Tin-Hungh mv haih bun mbuo guangc ndortv naaic jiex ndaangc oc. Hnangv yie mbuo, hnangv nyei maengc nor oc, yie buangh daaih ziex nyungc nyei seix nyei, mv baac Tin-Hungh mv bun yie ndortv naanc jiex ndaangc oc. Tin-Hungh maaih ziangh hoc, Tin-Hungh aengx tengx yie haih hingh jiex nzengc nyei oc. Naaiv se oix baac mbuo mienh muoz-doic gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh se mv zeiz gorngv ih hnoi mbuo njien-youh yiem naaiv baamh gen oc, mbuo nyei sienx fim dongh mbuo se wangc hnangv วันสุดท้าย se dongh mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem taux tin-dorngh nqa'haav hnoi wuov oc. Se oix hnyouv taux mbuo gorngv ih hnoi mbuo a'jangc buangh taux kouv naanc nyei jauv yiem naaiv baamh gen weic zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Mv zeiz weic zoux taux bun baamh gen mienh ceng mbuo taaih mbuo oc. Mbuo zoux weic bun Tin-Hungh duqv zipv mbuo nyei njang-laangc yiem taux Tin-Hungh oc. Naaiv se oix hnyouv taux mbuo nyei jiu-baang doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv dungx tuix bouc yaac mv dungx faix hnyouv. Yie mbuo nyei jiu-baang se mv maaih fin-saeng, yie mbuo mv maaih fin-saeng, yaac mv maaih dauh dorh yie mbuo. Mv baac yie mbuo ganh nyei sienx fim nyei mienh laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh dorh laanh hnangv. Se baac mbuo daux gaux weic jienv yie mbuo nyei jiu-baang oc. Yie mbuo se qiemx zuqc orn hnyouv nyei jauv camv nyei. Haaix dauh daaih yie mbuo yaac a'hneiv nyei zipv. Se orn hnyouv taux yie mbuo oc. Laengz zingh. Liuz nor yie fungx deix ndau wuov ninh mbuo hnamv doic nyei fangx bieqc naaiv oc. Ninh mbuo maaih, cingx jangx mbuo gorngv mbuo haiz ninh mbuo zingh ginx waac gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih i dauh sieqv naaiv, ih zanc ninh mbuo i dauh sieqv fangx yie fungx cuotv naaiv. Mbuo buatc aqv oc. Zien-zien nor yie oix heuc gorngv cuotv daaih caux die caux maa souv jienv nqa'haav nqaang bun mbuo buatc duqv nyei fai naaiv, hnamv daaih daaih sieqv nor, ninh mbuo sieqv nor ninh mbuo gamh nziex deix, gamh nziex deix cuotv naaiv nor, ih zanc ninh mbuo fangx cuotv naaiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo fangx cuotv naaiv se maaih i dauh sieqv yiem naaiv oc. Naaiv ninh mbuo mingh haaix ndau nqaapv mv benx laaic, mingh haaix ndau mbong mv benx nqaapv daaih buatc nzueic nyei oc. Naaiv se benx ndau wuov loz youz caux ndau wuov laaix mbuoqc nyei hmuangv doic yietc zungv yiem naaiv. Se laengz zingh duqv buatc, duqv buatc. Naaiv koiv fangx jiex daaih mbu'ziex hnyangx aqv buatc? Gaengh duqv yietc hnyangx. โควิดรอบแรก ตัวโควิดว่าตรงที่ผ่านตั้งแต่เรา ต้นปี oc. ตรงนั้น se ganh nzueic deix ih zanc lorqc. Ninh jiex dorn nyei wuic wuov jiex อำเภอเชียงกลาง Ok. Hnangv naaiv nor, oc, wuov zuqv lui yangh wuov dauh se naaiv oc, liuz zuqv lui mbuoqv dauh aqv meih oc. Ok. Hnangv nor laengz zingh. Ok. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz. Hnangv nor mbuo ih muonz duqv muangx wuov ga'loz caux da'lai nyei zingh ginx waac gengh ceng Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo fiev deix yiem naaiv oc, ceng Tin-Hungh oc. Fiev deix mborqv deix oc, setv mueiz mbuo mborqv deix bieqc naaiv oc, ceng Tin-Hungh oc, ceng Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv ceng Tin-Hungh yiem borqc mbuo nyei Zingh Ginx Waac, gorx mbuo Zingh Ginx Waac yaac orn hnyouv taux mbuo mienh muoz oc. Dauh dauh laengz zingh oc mienh muoz, mienh muoz dongh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih yiem naaiv juangc jienv buangh doic yiem naaiv muangx Zingh Ginx Waac oc. Liuz tov naaiv deix Zingh Ginx Waac orn mbuo hnyouv yaac mbuo haiz lengc jeiv nyei mbuo haiz liuz mangc gaax haaix dauh mienh muoz jiu-baang doic fai haaix dauh ninh mbuo qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac fai Zingh Ginx nyei waac fungx oc, fungx zatv fungx bun ninh mbuo duqv haiz oc. Hnangv naaic nor, nqa'haav mbuo aengx maaih maengc aengx nzuonx daaih muangx yietc duqv nyei. Liuz mienh muoz mv dungx la'kuqv oc, njang hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Njang hnoi hmuangx hietc norm ziangh hoc mbuo nzuonx daaih buangh buo dauh fin-saeng oc, njaaux taux laanh guangc laanh nyei zuiz oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz oc, baengh orn nyei bueix njormh oc. Hnangv naaic nor, gorx-kaeqv aac, yie juix norm ziangh hoc nzuonx bun gorx-kaeqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac laengz zingh ndau wuov Loz-Youz caux Lai Muoc daaih zuqc daaih zoux Zingh Ginx, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yaac dorh jienv mbuo jiu-baang gorngv mv maaih fin-saeng nor, mv baac mv maaih fin-saeng nor mv benx Tin-Hungh, se gorngv mv maaih Singx Lingh fai mv maaih Tin-Hungh dorh naaiv gengh kouv. Mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei jiu-baang. Laengz zingh. Naaiv se laengz zingh mienh muoz dauh dauh yiem naaiv caux jienv mbuo yiem naaiv oc. Yiem taux ih zanc norm ziangh hoc se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv nqa'haav mbuo maaih haaix dauh maaih Zingh Ginx Waac fai oix zoux Zingh Ginx Waac caux yie jiu tong yaac duqv, caux wuov Lai Jiex fin-saeng jiu tong yaac duqv nyei oc. Se laengz zingh. Hnangv naaiv laah se nqa'haav laai tov laai tengx daux gaux weic ndau wuov jiu-baang, heuc hingv jiu-baang nor? Heuc Li jiu-baang, Heuc Li jiu-baang. Liuz naaiv aengx daux gaux weic ndau wuov Loz-Youz caux ndau wuov Lai Muoc mbuo, yaac ninh mbuo jiu-baang qiemx zuqc fin-saeng fai qiemx zuqc haaix nyungc tov Tin-Hungh tengx dorh jienv. Yaac lengc jeiv nyei tov Tin-Hungh goux longx ndau wuov nzunc baav yie cingx jangx yie yiem hnyouv nyei daux gaux nyei. Se gorngv mbuo cuotv daaih zoux Zingh Ginx naaiv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaic, mbuo haih buangh zuqc ndau wuov seix hnyouv nyei sic fai weic zuqc Saadaan naaic mv oix aqv. Ninh mv oix yietc deix ninh nzorng haic. Ninh mv oix mbuo zoux naaiv deix sic. Se tov laai tengx daux gaux tov Tin-Hungh ndau wuov gunv jienv fai goux jienv oc, mv dungx buangh gorngv caux i dauh sieqv fih hnangv nyei, tov Tin-Hungh goux jienv. Hnangv nor nqa'haav laai se tov laai daux gaux liuz nor mbuo se nzengc nzengc mbuo naaiv oc laah. Hnangv naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih se dongh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, hnangv naaic nor yie mbuo bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem ih muonz dongh yie mbuo duqv muangx taux Zingh Ginx nyei waac, gorx-loz caux dorh laai duqv daaih taan Zingh Ginx nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx naaiv deix ninh mbuo naaiv i hmuangv dongh ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh aengx ceix sienx fim bun mbuo jaa camv jienv faaux yiem zinh ndaangc ninh mbuo duqv jiez gorn taux ih zanc dongh ninh mbuo goux jienv ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo maiv guangc ninh mbuo sienx fim, yaac fih hnangv nyei dongh ninh mbuo zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu, ninh mbuo maiv tuix bouc, maiv guangc sienx fim liuz, ninh mbuo yaac duqv buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh hmuangv doic, yiem naaiv norm laangz. Ziouv aac, yaac maaih ziex dauh duqv daaih taux njoux en. Ziouv aac, Ziouv, meih ganh gorngv, yietc norm lingh wuonh zungv gauh maaih jaax-zinh jiex yiem naaiv baamh gen nyei yietc zungv zinh zoih gapv zunv daaih. Ziouv aac, hnangv naaic nor, naaiv norm hmuangv doic dorh laai mbuo, ninh mbuo yiem naaiv nanv dingc, nanv wuonv souv dingc, yiem naaiv Huei Li laangz dorh jienv mienh, dorh jienv jiu-baang, yaac aengx duqv dorh jienv ziex dauh daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun orn hnyouv taux dorh laai caux gorx-loz gorngv naaiv zungv benx maaih jaax-zinh jiex nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv jiex nyei se dongh naaiv aqv, dongh maaih mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tipv hnyouv qaqv bun gorx-loz caux dorh laai, bun ninh mbuo maiv dungx namx hnyouv, bun ninh mbuo ziouc se aengx souv wuonv, aengx jaa zoux jienv mingh, aengx jaa jorm hnyouv fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh yiem naaic. Ziouv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh naaiv norm gong-bou benx jaaix jiex nyei gong-bou yiem Tin-Hungh nyei m'zing, dongh buatc ninh mbuo duqv maaih buonc zoux nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun aengx tipv qaqv tipv cong-mengh yaac bun maaih mienh jiex mingh jiex daaih fai fin-saeng yaac haih mingh tengx deix yaac fih hnangv yie ganh yiem naaiv fatv deix. Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh yaac bun qaqv bun cong-mengh yie hnangv nor haih maaih qangx mingh tengx deix orn hnyouv taux naaiv norm jiu-baang doic oc. Yie mbuo laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yaac dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv Dauh mborqv baac yietc zungv hmuangx orqv hmuangx mienv Saadaan, dongh ninh daaih dangv daaih dingh borqc fai daaih dangv Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv mungv naaiv deic. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv Dauh mborqv baac bun Tin-Hungh hingh jiex, Yesu Giduc zungv hingh jiex mienv Saadaan. Yaac hnangv naaic yie mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv yie mbuo duqv hingh jiex nyei. Yie mbuo kaux Tin-Hungh nyei en, bangc Tin-Hungh nyei en bun yiem naaiv norm laangz, Huei Li laangz nyei njang nyei orn lorqc liouc cuotv mingh taux mungv naan, norm-norm laangz mungv naan saengv, bun naaiv norm mungv, naaiv norm saengv nyei mienh haih duqv zipv taux Tin-Hungh nyei njoux en oc. Yie mbuo laengz zingh yaac ceng taaih meih, yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc, dongh ninh mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv yie mbuo muangx naaiv deix zingh ginx waac gengh. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv yaac ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz, mouz dauh mienh muoz oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh goux beu jienv dorh yie mbuo baengh orn buoz njormh hitv kuon oc. Ceng taaih meih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh camv oc, yietc zungv nyei dongh muangx. Laengz zingh, laengz zingh la'muoz mbuo. Hnangv naaiv ih muonz se nzengc jiex mbuo naaiv njang hnoi aengx buangh doic, njang hnoi aengx buangh doic. Hnangv naaiv se tov Tin-Hungh ceix fuqv ndau wuov la'youz caux la'muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih dauh fun mv gaengh buatc hmien mv baac buatc fangx ndaangc nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc fingx. Ninh mbuo yiem ndiev, yiem wuov mungv gu'nyuoz, ninh mbuo mv duqv nzuonx. Hnangv naaiv se yie nzengc mbuo naaiv, hnangv naaiv se guon aqv. Mienh muoz yietc zungv laengz zingh dauh dauh oc. Guon aqv. Daux diex Tin-Hungh.